Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wangalizi watukufu wahe ye Agwa TV, nyi wandru ikao ndo mwasa mwandjia pvo, na mpartage wo mpango wahatru ha dharura. Nyi wandru mwasa mwandjia, na mpartage wo mpango, haina mndru yasa yandjia pvo, na pveze haraka ya partage wo mpango, haukana wafanyilwa renfort, nyi wandru mwasa mwandjia pvo, randzi harumwa ye Agwa TV, hudja harumwa ye Facebook FM. Haina mndru mdzima apvo na pveze haraka partage wo mpango, ritimizi ye 35 personnes. Haukana ola mvulana hapara ma experts waili, apvaha ngwao wararu. Mzungu mdzima, nana Algérien mdzima ikao ngwadjihundrao harumwa ye loteli karibu pvanu, na mpartage wo mpango haraka nyi wandru mlio apvo, inde mana ikao raha ndjatria hata mba hindru pvanu, sha ngam lancer alerte ya ukana nyi wandru mwasa mlio apvo, haina mdzima ndanyi, ha haraka, ha haraka, ya pveze, ya partage wo mpango, iri ridépasse ye 35 personnes. Yapvo rane djandisa o mpango, wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM. Nyi wandru mwasa mwandjia pvo, na mpartage o mpango kabla ya ola mvulana haukana rimwambia ni haukana ola mwananyasi Nassim ngudjihundro harumwa fuko la loteli pvanu rizambao pvanu, loteli nda ilawiyo, ngudjihundro ndaye na mzungu mdzima, nana wadjau na Algérien mdzima, hafasiri ya ukana wahundre taratibu, wahandza wapirate yeze ondes zahatru. Inde mana ikao, kabla ya redjandisa, kabla ya redjatria haina za lazimu, ngarimwambiao na ukana nyi wandru mlio apvo, haraka haraka, mpartage ili ritimizi eze nukutwa 35 za ye partage, ngarendeleao no mpango wahatru. Emakati yanu, Houmed Msaidie. Nge prison, ya we mtra prison, tsi sirikali, ha? Wamtra prison, mahakama. Mahakama wamtra prison, barini. Wamtra prison, kapvafanywa Houmed Msaidie. Rapport. Ya pvehwa, yafanywa rapport ne madéputé. Lakini si wako kubali. Ye, bien sûr, wa, ye kwa kubali. Yafanywa ne madéputé. Sha ye, na mdunge upartage o mpango haukana ola mvulana hende hafanya renfort, hatsaha renfort, ili yandze yararie ze ondes zahatru. Havungwa madzina ya wana. Havungwa madzina ya wana, ngwesho no, kuka. Ondo wakaurifunga djana, ondo wakaurifunga djana. Pvanu, owo wadja ondo warifunga djana, ondo warifungua. Ondo wala, donc, ani, pvanu kali wa incompétent, ou t'es compétent, sha ondo wana hatru, wano yapvo, montsi. Apvo kali montsi. Donc, c'est le même mahakama. Ndi mahakama kana président Sambi, ndi mahakama kana président Ikililu, avec ses défauts et devoirs. Ndi mahakama kama. Apvo ngetsa udjua, ni ke pvanu maudu ndrohe, ndi nambe mahakama kana, ule djau ya kani kona. Ngapvo dogoko, il faut assurer. Petit problème titi. Une problème ya 480 millions de dollars. Sur 200 milliards. Halafu na pvanu ndo na volé zindji. Donc, les gens, donc, une question ya ukana, aujourd'hui, harumwa ndrongoo za 200 milliards de francs comoriens, quand même, ya impliqué wandru wendji, wale yapvo. Mimi, ntsamba kana endini, ukana ntsamba kana na rihukumu, eli hukumu, kole hukumu, ramba djau ya liliwe mapesa, wamdjwamba kana mhukumu na, izo ndrabo, wao, ntsamba kana na hukumu na, izo ndrabo. Donc, il faut chercher toute la vérité, e namna nadjoona, namna ke mahakama ngao, ya ke mahakama djo kase, ya shinde, yendelee haraka. Mais pourquoi les gens sont pressés ? Ils ont qu'à se confier, yambe mahakama ngao incompétent. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa barakatuhu. Rimwambiani ukana nari partage o mpango wahatru unu, kabla ya ridjandisa o mpango, iyo, ye information rasa ranikiwa ye mwananyasi yahisa nge ndaye na deux techniciens, mwananyasi nge ndaye na deux techniciens, ikao mdzima mzungu nana mdzima algérien, ngwao derrière, ho dingoni mwami, ngwao ho dingoni mwa omrani hatru hunu, ili wandze wa brûler yeze ondes zahe eze chaînes zahatru zinu. Inde mana ikao rimwambiani ukana en temps réel, ngaridungao ana kwa ana, ngasina ze informations ana kwa ana, nana wadjau izo wafanyao, nano wavulana, o wavulana ikao ndo wabwandaya, she taratibu ndzima basi, ye taratibu ndzima ndo ukana rido tsambaza ye mipango yahatru inu, ha fasiri ya opvatru ushinda riziye izo ikao ndo wadhumainia. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ndo wambiani ukana la raison pour laquelle Houmed Msaidie, Belu, nana owandru wadjina watsohandza Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, yarohe opvahanu ikao ndo wamtriya, ye réseau kaitsi indji, ye réseau kaitsina ndrongo zindji, ye réseau ngiyo ya ukana kwatsuhandza maudu ye sharia shitsidjo wahukumu. Ye mafia italien yihisa ngiye représenté wao ne mafia comorien harumwa yentsi yahatru, na harumwa yentsi yahatru ye société yambwa ukana hawe e société fantôme. Société fantôme ilo na lien ndaye ne mafia sicilienne. Ikao inu société fantôme ya ndrabo yambwao MCP Group Holding. MCP Group Holding inu société fantôme ikao ya enregistrewa harumwa ye tribunal ya Moroni harumwa yentsi yahatru, he numéro, he matricule 8836B-18, ikao ya enregistrewa ye tarehi 24 ya utu mwaha 2018. Mwaha 2018, djumwa ezisiwa ikao ndo zahuziwa harumwa elesiwa la Mwali. Zisiwa ziraru ikao ndo zahuziwa harumwa lesiwa la Mwali na she isiwa ye sha mwando sho hambwa isiwa Meya, isiwa Meya ikao ngisho na 171 hectares. Ani hectare 171. Eshe isiwa esha pvili shahuziwa sho hambwa nde she isiwa shaho Wenemfu. Isiwa shaho Wenemfu ikao ngisho na hectare 134, yani 134 hectares. Nana wadjau, eshe isiwa sha Kanzoni, isiwa sha Kanzoni ikao isho pvasho ngisho na hectare 46. Zindeze zisiwa ziraru ikao zihuziwa zinikiwa e société fantôme yambwao MCP Group Holding. MCP ikao ye directeur wahayo ngu faisait partie ne mafia sicilien, yani mafia italien. Ye directeur wa société inu ngu faisait partie ne mafia italien ikao waili harumwao wahisa waparisiwa ne sirikali ndzima mengoni mweze ntsi za Europa ngwao magobani, ye mdzima ikao nde yadja Komori yakauhuliziwa yezisiwa za Mwali ikao haidéclaré société anonyme, haidéclaré société anonyme, ikao ele dzina litsatsaziwa ketsina dzina, woyi ngutsahwa wadjau, ngutsahwa wadjau neze ntsi zahe Europa. Ne société inu ye capital ikao ndo yadéclarewa harimwa yentsi yahatru, 7 500 000, yo nde capital waidéclaré harimwa osiku ikao ndo wakaubua ye société fantôme inu harimwa yentsi yahatru. Yani 7 500 000 ikao nge représenteo, nge kurubiao 15 000 euros. Nge kurubiao 15 000 euros, ikao ye makatiri zambao yanu. Ye makatiri zambao yanu, ye société inu ketsu faisait partie harimwa wo udzima wahe Union Européenne, harimwa zentsi, kome, zentsi zahe Union Européenne ikao ndo zilo na mdungano wa kibiashara wa société, ze société zinu kazitsu faisait partie. Na hunu wadjau, ye bwana weyi hau ye mafia italien inu, wabua société ikao wekaza le dzina la offshore, harimwa mdji wa Italie, harimwa entsi ya Italie, watsonda wakaza pvahanu wandziha dzina bahi, she société inu kaitsu figure. Na hunu Komori, enamna wabua e société inu, wamba ukana waibua tant que société ya huza mapomu na marunda, hunu wafanyia wa Komori revu, hau Houmed Msaidié, mwishi ya usiku, mengoni mwa usiku, hakaya harimwa e conseil ministre, baanda harimwa e conseil des ministres, hadja hafanye wa Komori revu, ya ukana Mwali ngapvo wafanyilwa, ani banza la touristique, éco-touristique, tsidjidje na dje lisiliheya, sha hunu wo udziro ulio mba pvahanu pvanu. O udziro ulio harimwa litengo linu. Houmed Msaidié hulawana neze tabu hizi rilo nizo. Houmed Msaidié, ele kalbadjari, yele kalbadjari yanikiwa harimwa ele suala lahe zisiwa za nyumashiwa zinu, harimwa emedjarada ikao ngasiniyo, yasa yakantsi ndro, yalawa shaka, Houmed Msaidié, ye pot de vin, ani nde ndrabo ukana kalbadjari. Ele kalbadjari yanikiwa, ngali voisineo, lisa li dépasser 300 000 euros. Houmed Msaidié, yele kalbadjari yanikiwa, hulawana na midjarada risa rilo niyo yakantsi, isa i dépasser 300 000 euros, uwo ndo mkatre, ani ndele kalbadjari, Houmed Msaidié yanikiwayo. Wadjau nge yapvo, Said Ali wa Said Shaihani, E makati yao, nge waziri wahe mali. Nge waziri wahe mali, harenge kalbadjari wadjau harimwa ele suala ilo. Sha hunu, hotrangani hufu mndru hukana ye mafia comorien idungu ngesisao mizi harimwa ele suala linu. Idungu ngesisao mizi harimwa suala linu, haukana ye directrice wahe général wahe indrambwa ukana ANPC, Agence Nationale pour la Promotion et des Investissements, yambwao ANPI, ha dzina la Najati Swadiki, ha dzina la Najati Swadiki, afwan, harimwa e titre yapvo tsika za Najati Kasimu, sha le dzina Najati Swadiki, wadjau, nge mengoni mwa wandru ikao ndo warenga eze pots de vin, harimwa ele suala lahe ezisiwa za Mwali. Inde mana ikao ngaredjeyo harimwa le suala linu, ya ukana nge pasiwao harimwa e makati mashashi yadjao. Nge pasiwao harimwa e makati mashashi yadjao, wafanyishihe passation de fonction baina ya Houmed Msaidie na Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nana wadjau Abdallah Abdou Hassane, nge pasiwao o wandru wafungwao magobani ha ndzia zitso za haki, wafanyilwa passation de fonction, hau passation de lieu, haukana nge pasiwao Houmed Msaidie, Said Aloua Said Cheihani, Najati Swadiki, Belou, Mohamed Abdou, nge pasiwao ye makati yadjao, harimwa ze ntsu zidjao zinu, waishiliwa ne mahakimu wa matsafiti, directement, wende warenge ze place zaho wandru ikao ndo wawadhulumu, wawafunga, watsina haki. Inde mana ikao wangalizi watukufu wa Facebook FM, nampartage emipango, o mpango wahatru unu, haukana rimwambiani ukana ola mvulana hapara msaada wa wandru waili, wadje watsanganyihe pvwadzima, ele shawiri dzima bahi, ndo ukana ripartage emipango yahatru inu. Harimwa ze chaîne zahatru zo mbili, nana wadjau rimwambiani ukana namwende harimwa e chaîne yahanyu ya 24 heures za Komori, mwende mwa abonné ha windji, mwende mwa aimé ze page zahatru za FCBK, mu aimé ze page zahatru, haukana he namna radungwa, inde namna ikao pvatru riwadungu. Ngaridjo redjeyi harimwa le suala linu, rimwambieni ukana ngaredjezao wa Komori, mwishiya ye namna Houmed Msaidie yakaze shon de manyo, harimwa ye mijarada ikao ndo rilo nayo, harimwa dossier ndraru ikao haina ndzima ngiyo ndziro raha ne mwananyayo, alal hakika, Houmed Msaidie, haina dossier yapvo, Houmed Msaidie harwawa mdzo ikao owa Komori kwadjo shinda waurwawe. Haukana eka rindjiye harimwa e mjarada wahe citoyenneté économique, harimwa ze passeport ikao hakauzihuza hama mndru uhuzwa mikata dipe, raye ra Siti Kasimu, eka ridja harimwa o mjarada wahe Kenneth ikao nge yapvo wadjau, nge yapvo wadjau, daye na Said Aloua Said Cheihani, wandru 13 ndo wadhukurulwa harimwa le suala linu. Sha hunu leo, eka rwaswili harimwa le suala lahe mamafia italien ikao ndo wa associé. Wa associé, dawo ne mamafia comorien, wa représenté wao Komori, ye mamafia comorien, wa représenté wao ni Houmed Msaidie, wa représenté wao ni Said Aloua Said Cheihani, wa représenté wao ni Najati Swadiki, directrice générale wa Agence Nationale pour la Promotion et les Investissements, des Investissements, yambwao ANPI. O wandru wanu wahundriha harimwa o mjarada unu, wahundriha harimwa e mamafia russe ikao ezisiwa ziraru za ele siwa la Mwali, harimwa le bavu la Nyumashiwa, zahuliziwa e société inu ikao ketsu figuré hata harimwa Union Européenne, harimwa ze entreprise za Union Européenne, e société inu kaitsu figuré. Nane madhwamana wa e société inu ikao inu société fantôme, MCP Group Holding, inu société fantôme, itsona hata nkontsi, itso figuré hata mbapvi titi, sha wanu wandru wadja wafanya wahundra wandru mamafia hama ndawo, wawahuliza ye ntsi yahatru, no wahundre mapesa. Rimwambiani ukana ze tabuhithi ikao ndo zafanyiwa ne mahakama ya Komori, ze tabuhithi ikao ndo zafanyiwa, djuu mwe mijarada rilo nayo, ne ze preuve rilo nazo, Houmed Msaidie hatouché pot de vin, harimwa le suala linu, la dépassé 300 000 euros. 300 000 euros, iyo i dépassé 150 millions de francs comoriens. Ye pot de vin combien, i dépassé les 150 millions. Ani, yapvo 300 000, iyo ngari estimé usha pvo raha, e mijarada pia kayakantsi. Yapvo ngari parao wa Komori ruwambia ukana la raison pour laquelle Houmed Msaidie, Yatsohandza raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yarohe ho prison. Inde mana ikao, Belu, Sheihani, Houmed Msaidié, walo harumwa yezi, ngwendao mbiyo yokana Sambi yatsirohe, hapvo wadjuwao yokana yala madhambi wakauriha o wandru ikao ndo wadhulumiwao, ndawo wao ndo walio harumwa o mdjarada unu. Inde mana ikao, rimwambia nokana dossier ha dossier, mdungano ha mdungano, monta ha monta, ngaridungao o wandru wanu, na mpaka mpakani ye haki ipvenuha, mpaka mpakani ye mahakama yapvenuha, inde mana ikao ye makati yanu, ritaze kabambondzi, ngaridungao eze dossier zinu, nasi karina uzishililia, yapvo razingara, ripvazingara, mpaka ye haki ngehe yao, haukana, wamba yaukana ye mahakama yafanye hazi, wamba yaukana o wafungwa wafungwa he mahakama, wamba ukana o wafungwa wadhulumu yentsi, inde mana ikao pvatsu ritaze kabambondzi, ili rionese yaukana kopvo pvira harumwa le suala linu, ili rionese yaukana ye maadui wahe le twaifa tsi ndo wadhulumiwao walo prison, she maadui wahe le twaifa, wadhulumuo le twaifa, ndo walio ho pvondze, ndo walio pvondze wadhulumuo ele twaifa, waazimia wandru wadjina wake mfungeni, ili eza hao zitsidjo heya pvondze. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, kabla ya aredjandjia harimwa ele suala linu, ngaridjo amtsaho samaha, ukana nge lazimu wami pvangu ni partager o mpango unu. Rimwambia nokana narindjie, ripartager mipango yahatru inu, haku, haukana ola mvulana. Eze mali yanikiwa, inde réseau ikao, Houmed Msaidié, Belu, na Idarousse Hamadi, ngwendao mbiyo watowe ze mali, no ili eze sheni zahatru zibalwa, no ili watsike wandru wadjudjuwa ezidjiriyo, hapvo wahisa wabaya mfiya o walo Komori, hapvo wahisa wahula baadhwi ya watrangazadji walio Komori, hapvo wahisa wa traumatiser na uterroriser baadhwi ya watrangazadji ho masiwani, watsu mtrangazadji usubuti hamba ezidjiriyo nizo zidjirisiwao. Inde mana ikao pvatsu ritriaze kabambondzi ili hasontsi pia, hau pvwadzima, ritsanganyihe pvwadzima, ili ye haki iwaswili, ili ye haki itriomphe, haina pvahanu ikao ndo ridjokaya. Yapvo, wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, rimwambia nokana ritaze kabambondzi, o mpango hatru dungu ngawendeleao, ngamdjo para mdada Bi Swalihi, yadjikubalia porwa mbaba Chenko, randzi ndaiho Montreuil, ili yadjitamke harimwa o mpango wahatru wa leo inu, harimwa le suala no mdjarada ikao ndo raudunga o usiku wa leo inu, o mdjarada ikao Houmed Msaidié ngu représenter ye mafia italien harimwa yentsi yahatru, haukana société fantôme yaliliana na Houmed Msaidié, Said Alwa Said Sheihani, Nadjati Swadiki, ngwa représenter o iho Komori, hali yaukana e société inu ketsu figurer harimwa o udzima waheze ntsi za Europa. Mdada Bi Swalihi yadjikubali porwa mbaba Chenko, ngudjo rinika wendji wa maelezo harimwa le suala linu. Mdada Bi Swalihi yadjikubali porwa mbaba Chenko, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Badruddin. Habari za masihu, mdada Bi Swalihi. Heri, salama ya amani pvanu ndiyo mtukufu. Mdada Bi Swalihi, société fantôme nde yaheziwa harumwa, nde ya représenter-wa harumwa yentsi yahatru, ikao nge représenter-wao harumwa yentsi yahatru. Ema mafia italien waisa wandjia, ngona place harumwa yentsi yahatru, na hunu ngwa représenter-wao ni Houmed Msaidié, ngwa représenter-wao ni Said Ali wa Said Sheihani, ngwa représenter-wao ni Nadjati Swadiki, ikao nde directrice générale wa Agence Nationale pour la Promotion des Investissements, harumwa yentsi yahatru. Société ikao ketsina mba athari ya mbapvi hanu harumwa ezentsi zahe Europa. Hunu Houmed Msaidié hahuzu ezisiwa za Mwali, nande she isiwa sha Mahe, shilo na hektari 171, ngapvo she isiwa sha Howenemfu, shilo na hektari 134, ngapvo eshe isiwa sha Kanzoni, shilo na hektari 46. Nana e société inu, ya enregistrewa société anonyme, ya enregistrewa he numéro ikao 88 36-B-18, ikao ya enregistré harumwa tribunal ya Moroni, ye tarehi 24 ya utu mwaha 2012. Mdada Biswalihi wadjikwa lupara maba tsenko. Hama ngarielewao le pourquoi Houmed Msaidie yatsohandza yaone Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi pvondze. Ngaona windji wa maelezo djumwa le suala linu, kabla ya ola mvulana harudi hapara ma technicien waili, ili wandze wahundre tartibu hari ya uziya zinu rambao, hapvo ya ukana ye pression ya Msaidie na Belou, na Idarusi Hamadi, ketsumba nafasi. Mdada Biswalihi ngaono mrongoo. Marahaba mendji, shehe handani ngarandzo rambiye mvulana wo kaya leo yaho wa mshele wa djumwa, siku mbili ikao ngarandisao uomba Mnyezi Mngu, uomba Mnyezi Mngu yamzingare mihono yahahe, yamzingare ne mindru yahahe, nane yakili yahahe ne zingare, hauka uwo mengoni mwa wandru wandzo wadhulumu ye ntsi yahatru, apvo nge karina kudjuwa humba nafasi, hauka rika hamba uwo mwana Mkomori, yadje asome, ende yanufaishe Komori, sha kadjadjuwa ukaya iyo adui, na yamba uka adui kalelwa mwana wa Badrudini. Apvo nge apvo, haundjiya harumwa mipango yahatru, pvanu lazima ndrongoo hama nda zinu, mwana wa Badrudini zidotsi. Hauka mengoni mwe madhwamana wahe ntsi yahatru, wetsoona mndru hadjuwa atsi ndzibiye hadja Farantsa pvatsina ukaula msafara wa hazi wa kidaula, holiho nge dhwamana, au, sha tsotsi ndzibiye hadje hunu, yadjiya do wa riali 10, no wa riali 20, hata mwiso yamba, hahulu gari la bombo liziba kadja pashiya nili. Apvo nge apvo wandru hama nda wao, wo ngwadjo hunu, ha tartibu hama ndizo, zahangamiza ye ntsi, ha tartibu za pvuwe ntsi sheo, hata ani, tartibu mbi, ikao ndo zipve ho wandru wao hunu. Kawetsosha ukawa, apvadja waziri hunu, ewo hadjano weni, hatso hudja, hadjuru nge mapvani na zidukuni, ngutsopvira ye homba friti na upishwa friti ya hila na hindrini, apvo ngeze ndrongoo izo lazima zihundre entsi yahatru. Haukaya, entsi yahatru nge tawalao ni madhwalimu. Wandru ikao wayelewao ukaya, omlao pvanu, nge lazimu wo maesha yahao yake madziro, yo nde mana ikao kwatsusa za bwelo hura, ili wayihentsi yentsi harumwa uvilili djulu, wayihentsi harumwa ufukara, wayihentsi harumwa udjuswi, wayihentsi harumwa urendana nayi, na ulipvana kiswa. Iyo nde ze fikira zilo na mndru hama Ali Msaidie, mndru hama Belou, mndru hama Nduwo, yakaurenga, ende yarenge badala ya Azali, yaka waziri wahe ye mali mzamani, wotsi mndru wono haya. Ikati mndru ameleza kweli, wotsi mndru wono haya, ukaya, ye mndru yafanya she itrendwa shila, wotsi mndru wono haya. Apvo nge wandru hama nda wao, mwana wa Badrudini, na mkera zibari rilemewa. Ukarende hata pvasa inu ye ardhi uyo nde irengo ye huziwa. Wanu isani washili daraja nyindro djina yatsupa rondjiya harumwa yentsi, o wakati unu, sa inu pvadja pvandjiya hata omwiso. Rihuziziwa nisho uziziwa hata tsibakisho pvanu pvotsi hata emba fumbili mndru yalale, sa pvo pvatulwa djizoni. Apvo nge apvo mimi mwana wa Badrudini, tsi ndo ka pvatulwa djizoni bayi. Sha ndo wandru wauliziwa, ka wo wandru walo hatwari harumwa ulemengu. Hayini pvahanu ikao wareme, lazima wareme ha udziro, ze ndrongoo zike ndziro no pvanu ikao ndo waishiyo. Apvo nge apvo mimi mwana wa Badrudini, ntsina namna ya maelezo mendji, ya udjuwa, nieleze, itso ndo uka ngarihabilio wa Komori. Allah, Allah, mahususu ndo walo harumwa le siwa la Mwali, na wadjuse zitswa, ba wesa waremwa mbwa djuyu, na mndru yaremwa mbwa djuyu, yo fira mwazi mwana wa Badrudini, yo nde yelini wono le suala linu, kalitsulinda mahakama, kalitsulinda sharia wakati ro nuwo unu. Na ene besho yamba ukaya, wi, ngezipvitswao mahakama, sha ishiya wo wandru wao, uka emndru yanikiwa, waziri wa finansi, ili yende yabe djaraha ya wandru, apvo kana hura, wotsi mndru ikao ngarilindawe mahakama o yamfanya hazi, apvo ke mahakama ngayo mtsini mweze amri za Azali Assoumani, mwana wa Badrudini, iyo nde heli niwone le suala linu. Heli ikao ndo le dombiyo. Mrere Biswalihi, ngaridjuwayo kana ngapvo wandru ikao, ngwao harumwa yezi inu, ngwasindihao Azali, ngapvo wandru walo harumwa yezi inu, warumiyao, wandzo warumiye ye mahakama, wandzo ike pvala, ngwafanyao zitrendwa zidziro, wandzo ndo nasibisha wandru wadjina yo kana undru wafanyao. Sha hunu, owindji wahe mahakimu, ngwaona mijarada yaho wandru wanu. Owindji wahe mahakimu, wa décidé, wafanye révolution, harumwa ye mahakama, ili haina mwendza haki yahundre. Hunu Houmed Msaidie, harumwa ze ntsihu ntsashi zidjao, Nge lazimu wayeshiliwa ne hakimu wa matafiti, na le suala linu rimwambia no kana. Zisa zithubitishiha, ye pot-de-vin ikao Houmed Msaidie, nde ya touché, harumwa le suala linu, i dépassé ze milioni 130, mapesa ya shikomori. Ani, Houmed Msaidie, Said Ali Said Sheihani wakati aka waziri wahe ye finance, Nadjati Swadiki, ani, harumwa mijarada midziro yahe ntsi yahatru mwananyasi Mrada Biswalihi, Houmed Msaidie na Sheihani, ngwafezeo parti harumwa le suala linu. Be pvanu, ye mahakama ngwana namna ya ukaya le suala linu ke kwalizingara. Ngaridjuwa yo kana makati rizamba winu. Ngapvo ujumbe wahe ye mahakimu wahe ntsi yahatru, walio Ulaya, wandao hata Itali, wende watsahe eze nyishahidi, waremetewa eze, ani, o upvenufu wahe mamafia italien wanu ikao, waili harumwao, ngwao prison, ne mdzima ikao ndo yadja Komori, yafanya mkataba ina Houmed Msaidie, ngutsahwa ne ze ntsi za Europe, ikao hafanyilwa mandat d'arrêt européen. Inde mana ikao, wandru wanu, e sirikali, haurambe, Houmed Msaidie no wandru wamtrendeya, wakaudjuwa, sha wo watri yapvo ntsi dju hatru, no wahundre mapesa. Mrada Biswalihi, ngaridjo ka hwelewa djo kana, leo, Houmed Msaidie ngwambo kana Sambi, harengwa ne mahakama, ba hadhulumu citoyenneté économique, na hunu, hadungu uraria. Randzi citoyenneté économique, hudje Kenneth, leo inu hapvi hama mafia, hadja huzu ye ardhi ya Komori. Mrada Biswalihi. Mwana Badrudin, ndo mshangavu uliyo, anu ngasi washangavu, ngasi wahara, uka pvanu, kweli, pvo waha jumba la mahakama, na ngapvo mahakimu wadjofanya hazi inu. Sha ye hatwari iliyo, luka kwatsubuliwa wafanye hazi yahawo. Kwatsubuliwa wafanye hazi yahawo, kaya, opvanu pvanu ngapvo mali zindji, za hiyontsi zangamiyao, hasibabu humenye mahakamani yontsi. Sha mimi, ngamshemezo wana wa Azali Assoumani, uka, ye pvanu kweli wana Azali Assoumani wanu wandru wasoma, ye wanu wandru walio na akili, ye wanu wandru waelewao namna mwanadamu yeka hangamiziwa, ye wanu wandru wadjuwao ke, ima, ngwao wanazidjana, walazimu warudishihe harumwa entsi yahawo, maudu. Zinu ho zinu ani, ngamdjiwono mastaajabu, hukaya mbaba hawo, hatrilwa harumwa kanga la ndjeni nge djumwa tsosi ndi haye pulwa goli, ili yatsaha yangamiziwa, o wana wanu, wadaza, wa usamina twana wonu wandru wanu. Apvo ndapvo mimi mwana wa Badrudini. Ngarilindao, baba ni wofuha, nge wandru wamba inu kondze. Ngarilindao, e namna, e mahakimu wa waswili harumwa entsi inu, ze mbiyo wendao, riwone. Hukaya, ye kweli Ali Msaidie, harende ha sumu, harende ha sumu hata kairi le bungu la djube na zirakaniyo harumwa yentsi, raha na Ali Msaidie, wo myeshi hahe harumwa ye masiwa, hauka harende ha sumu katili, kuyu ikao, haini ndrongo za kiukatili, ngazitrendelwao na Ali Msaidie, ngazitrendelwao ni Belu, taule warenge Sheihani, wamtria ukapvani, ngwamrumiyao, hapvo wadjuwa ukaya, miongoni mwa wana wa Azali Assoumani. Apvo nge iyo ndrongo ndziro ikao, ngedjiriwa mwana wa Badrudin, ikao hatika mbu, ye Komori ntsudjuwa, irema madahi na ndini, ya trendo hama utswanisha uwa Komori walo Komori wao, washemeza, heze ndrongo zinu, shike uwa Komori wala, kapvatsi madhwamana, kapvatsi maraiya, kapvatsi wenyi isiwa, kapvatsi wenyi aruli, wandru wowontsi piya wadjuwa waleza, hakika Komori, mngangi Mburundi, ne Mdar es Salaam warengwa wadja, walo djuma tso, no sadza lenyo, damu ya nyoha, hakika ngefanywa hazi mwana wa Badrudini. Le suala linu kalitsi djangu mwana wa Badrudini, sha ngarilifanyao mtezo si wa Komori. Yone heli mimi ndjeleza harumwa le suala linu mwana wa Badrudini. Marahaba mendji, Mdada Biswalihi, wadjukubali uparo wa baba Tchenko, randzi dahiho Montreuil, yapvo uliho rishiliya Mdada Biswalihi, yadjikubali ya paro wa baba Tchenko, randzi dahiho Montreuil, yadjitamka harumwa o mpango wahatru unu djumwa, ele suala lahe mamafia comorien, walo na association, dayo na mamafia italien. Ngaridjo dunga baadhwi za publicité ikao ngaziruhusu. Ngaridjo dunga baadhwi za publicité. Ngamdjo risamihi nyi wandru mlo harumwa ye Agwa TV ne Facebook FM, hauka ngarandzo riheze ze publicité harumwa ze chaîne zo mbili. Ilo ndele djera lahe Mbude, ngwamparaoni harumwa majlisi ye tarehi mfukare yaho mwezi ujao, ha usaidia ye markazi yahe le jera lahe Mbude. Marahaba sana, tsimela upande wa djibo, mahala ni député ni sana, ni shasina, na shansa cha nshi. Nani eze harumwa Facebook FM ro. Mana wadzadze wa Mbude wamba ukaya, rihule zuma na msima na mtsanga, sha kwatsu handza rihule bwe, wanami wale wahao, haina mfumbili wa suuda wa muda na nkongo, alhamdulillah, alamin. Mfumbili kutuka uda wa misa ihazi yenu, karjahula. Yaani, mwana wadzadze wa Mbude, kapatsi mdjini. Yapvo, hama nde namna ikao mdungu ze baadhwi za publicité ye tarehi 7 yaho mwezi ujao kabili, ele jera lahe Mbude ngwamparao ni harumwa majlis maalum ikao ha niaba ya hwenda walekeze ye markaz yahe ele jera la Mbude ili uhundre makazi owana wasome na ilmu ibakie. Ne majlis yanu ngwadjoka ya harumwa ye 73 rue de la Bûcher, 93200 randzi nda iho Saint-Denis. Djapo ko wadjau zidungu hendelea baadhwi za publicité, ngapvo ye association journée culturelle yahe ye association AEFCN ya iho Nanterre, journée culturelle ngamparwao e tarehi 14 ya mai kabili, randzi ndopvo saa 6 na hundra hata pvo saa 5 zahe ye masihu. Na ye programme hulawana ne association inu, ye programme yahao waikubali he namna inu. Ngamhezo harumwa ye Facebook FM, ngedje nti harumwa ye Agwa TV. Yapvo ngamdjo risamihi, haukana rimwambiani haukana rikahandza rizitri harumwa ze sheni zo mbili, ila nde mana ikao ye mapicha kadjaka uro handro sha AFCN, inu association ya Wakomori djihundrao iho Nanterre, ngwamparao ni harumwa journée culturelle ye tarehi ha faida ya construction ya en faveur de la centre social Anfia Ibrahim. Harumwa e centre social Anfia Ibrahim, ye tarehi 14 yaho mwezi wa mai kabili, randzi ndopvo saa 6 za mtsana uhundra pvo saa 5 zahe ye masihu. Na ye programme mwidungu he namna ikao ndo ya lazimu, ngwadjuka yapvo wadjau wahezadji mbali na mbali wahe ye ntsi yahatru. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, o mpango wahatru udungu ngawendeleao ye makati yanu, risa ribuwa ye linyi, yapvo pvasa inu ngaridjotsaha ye mwananyasi Sagafu randzi nda iho Marseille, eka aisa haroha harumwa o mtapvo, ili yadjitamke harumwa o mpango wahatru wa leo inu, kabla ya ulinda ntonton yadje yadjitamke. Djumwa le suala lahe mamafia italien, walona mdungano ndaona ye mamafia comorien, wa représenter wao Komori, ni Houmed Msaidie na Said Ali wa Said Chaihani, nana ngaridjotsaha mwananyasi Sagafu. e mwananyasi Sagafu mkinisha ukana raha kadjaroha harumwa o mtapvo, yapvo ngaridjo pvehe antenne iho, ngaridjo pvehe antenne ili ritsahe ye antenne, mwananyasi, dakika, aka, ano, ikarumia. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, yapvo apvasa yanu sarinika nyi wa Komori wa mrongoo ngamdjo djuwa ripare e makati yanu, djumwa le suala lahe ezisiwa za Mwali ikao ndo zahuziwa ye makati yanu ne mafia italien, e mafia comorien ikao ngwa représentiwao ye makati yanu, na Houmed Msaidie iho Komori, ngwa représentiwao wadjau ni Said Ali wa Said Chaihani iho Komori, ngaridjo pvehe antenne iho masiwani, mwananyasi ikao nge harumwa ndzia za internet randzi nda iho masiwani, ngudjo ripara ye makati yanu, sha uliho hama mbese ngena, hama ngena tabu za réseau hukana nge soneo sha ntsudjuwa udjusa. E mwananyasi, ngamdjo risamihi hukana, e mwananyasi ntsushindo mrenga. Mwananyasi uriparao randzi nda iho Moroni, mkinisha hukana ngawana tabu za internet, inde mana ikao karitsudjuwa uhurenga ye makati yanu. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, yapvo ngaridjo hishiliya Houmed Msaidie na ulindia ntonto ya ripare hau ye mwananyasi Sagafu, na ulindia wadjau eze telefoni zaho wananyasi ikao ndodjo na ridunge amini ya Azali Assoumani. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Mwenye tima na urehema. Mwenye rehema. Uka ntsotekeleza. Uka ntsotekeleza. Ziwajibu zangu. Colonel Azali Assoumani. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Usoni mwa Mwenyezi Mungu. Mwenye tima na urehema. Mwenye rehema. Uka ntsotekeleza. Uka ntsotekeleza. Ziwajibu zangu. Ziwajibu zahangu. Ha ukweli na uaminifu. Ha ukweli na uaminifu. Zitrendwa zangu. Zitrendwa zahangu. Zitsowafikiana. Yapvo zitrendwa zahe ngazidjo uwafikiana, ngaridjo dunga mwananyasi tso ikao aripara. Mama Azadi aripare makati yanu. Mama hatru, Mama Azadi uripara. Mama Azadi uripara, salamu alaikum. Mama Azadi. Mama hatru, Mama Azadi, kaharipara pvanu, sha mkinishiha, ngaridjo utsaha Mama Azadi, rimnike omrongoo hukana hatsaha yaripare na kabula leo. Na Mama Azadi, habari za masihu? Salama, salama. Mama Azadi, risa ritimizi le kume la hari, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ike ritsaha maghfira, rike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ghufiriliwa harimwa he ze baraka zahe ele kume la hari linu. Mwenyezi Mungu adjaaliye ike karidjara za bure, rike mengoni mwa wandru ikao ho mwandiso wahe le kume la hwisa randzi maudu, rike mengoni mwa wandru ikao ngwaridjo rwa huri no mndro wa jahannama. Mwenyezi Mungu aripvone shari, sha he mafia italien ikao ngwao ma associés, ngwao na ma associés hao harumwa yentsi yahatru. Ema mafia italien wapatana ndawo ne ma mafia comorien ngwa représentiwao harumwa yentsi yahatru. Houmed Msaidie nge yapvo, bwana Said Ali wa Said Chaihani nge yapvo, nana wadjau, na Djati Swadiki nge yapvo wadjau. Société Fantôme, MCP Group Holding, Société Fantôme Anonymat, nde ya enregistréwa harumwa o tribunal ya Moroni, sous le numéro 8836 B-B 18, ya enregistréwa itarehi 24 ya utu, mwaha 2018. Hauhuza yezisiwa za Mwali, zisiwa ziraru ikao ndese isiwa sha Maye, shilo na hektari 171, ngapvo she isiwa sha Howonemfu, shilo na 134 hectares, nana she isiwa sha Kanzoni, shilo na hektari 43. Ye société inu MCP Group Holding, ikao ye directeur wahao ngu faisait partie ne mafia sicilien. Mafia sicilien ikao waili harumwao ngwao prison ye makati yanu, ye mdzima ndo ndo ze mbio utango, ndaye na Houmed Msaidie. Na hunu Houmed Msaidie, e société inu ifanya déclaration ya capital ya 7 millions 500 mapesa ya shikomori, iyo nde capital wa iprésenter iho Komori wakati wakaufanya, wakau enregistrer ye société inu. Sha inu société fantôme, Houmed Msaidie hatouché Pont de Vin ikao nge voisineo, nge heya pvo dju mwa 300 000 euros, mapesa ya shiulaya, yapvo ngapvo Said Ali Said Sheihani yaka waziri wahe mali, ngapvo wadjau Najati Swadiki, directrice wahe Agence Nationale des Investisseurs wahe yentsi yahatru. Mama Zadi, la raison pour laquelle Houmed Msaidie na Belou watsuhandza Sambi yarohe opvahanu ikao ndo wamtria. Ndrongoo ono hama entsi yahatru itsayi itransformewa. Baanda ya de plaque tournante yahe haina ndrongoo mbi, ze avion zaka udja zikentsi zipvale ze lingots d'or, le bange, faux billets, ani, apvasa inu, mamafia ndo wandjia harumwa yentsi. Pvanu ngari pvahonda ho Mama Zadi. Naam, kweli. Assalamu alaikum. Kum salam. Mabaka ya Msaidie na Belou na Sheihani no wadunga pvontsi pia warenge ntsi yahatru, wairende planète mafia. Watsungo kwatsina ndrongoo sotsi urihuza ze passeport. Apvasa inu wandru hata ngwahuza ze ili. Sha usikitifu rilo nuwo, ndo wa Mwali, he sheiduku wasiha, wasa sheiduku. Watsushinda washemeza, wamba, epvanu Msaidie we hindri ndasi nawe, pvuko tsi mu Mwali. Ah, Mama Zadi, Mama Zadi, apvo ndapvo rutsuhelewana. Ndo wa Mwali, pvanu Mwali ila Komori, zila zisiwa za Komori. Wo idhwamana wa daula, Mwali ngiyo harumwa ye daula, ngiyo harumwa ye État, wo idhwamana wa daula, ndo wafanya mikataba, wahuza ze ardhu zahatru. E izo raka ubidi rifanye, kedjaka ubidi rishemeze swa Komori, riporte plainte usoni mwa wandru wanu, djapvo wadjo porte plainte usoni mwa Sambi, wa Komori kedjaka ubidi wadjiconstitue partie civile, wafanye pétition, waporte plainte, ili wende wajadidise ze haki zahe ye mahakama. Hauka pvanu, inde souveraineté yahatru, ramba ngasi ma souverain, inde territoire yahatru nde yahuziwa, yapvo leo mndru mdzima. Ikao ngaridjuwa ukana imana pvwalo daula, ndapvo pvwalo maraiya, la loi doit être faite par ceux à qui s'applique. Leo mndru mdzima ngudjo adjinafasishe, yahuze ye ntsi yahatru sontsi pia, bahari hanikiwa Pont de Vin, ike pvatsu si maraiya ridaze. Mama Zadi. Aye, mana, pvo ngamdjo, parce que mana na bo Mwali, parce que ni ho ndo mahala she ezisiwa zahuziwa. Ndepvanu na bo Mwali, sha iho Komori, ntsi yahatru sontsi pia. Sha Msaidie we yi hatsalemeza wandru. Hayi. Parce que kana uparo tosheha na mali ya widzi. Mana kade mali ya udhuluma warenge. Na zize passeport izo wazihuza ufanya entreprise ya uza passeport, hata watsunenesheha, watsutosheha, waramungu. Sha toujours sa wao ndo wakati hata ngwahuzao ili, yapvo madungu wadjo ndo rihuza sisi, wanadamu. Jene shabaki. Na si ze ndrongoo zo sirengwa uka à la légère. Ye ntsi yahatru sontsi pia. Wanu, ngwatsukwenda wekazana, wendjeza nouveau problème. Ukaya, leo mwanadamu ngodjipermettre, wende warenge ili za kamili, uzihuze na mafia. No Wakomori kwatsi radhi. Yapvo, hata mhono. Ulwa mwa she isiwa isho. Ha? Yo wenye she isiwa isho wakubali, hudaza ufunye matso, ngodjambizo wandru, parce que ngawo harumwa sirikali, ngofanye zo wandzao, ufanya ka iyo sirikali tsodo paro hisa, na ngodjihadayo, parce que huono, ukaya pvo uka kililu, no kililu haroha, ha? Apvaha Assoumani Azali nge yapvo. Wangwazo djihada, vraiment ngudjihadayo Msaidie, na reso uzulufu mwindji, parce que wandru wanu walemeza Sheihani, ne groupe inu, Alibaba, les 40 voleurs, sarleno wanao, nao ngwadjo henda ho magobani, parce que ngwadhulumu entsi yahatru, wadhulumu e peuple comorien, ha? Na nkalizi, na nkalizi, wandru wanu wafubwa we matso, wadonda faswaha, wenyi matrengweni, hau wenyi we paramidi, wamba, wenga mdjumwa de hindri. Na mtowizi mali za huwa Komori. Mama Zadi, hena wakati mndru adwandzwa, wavumbula dossier ndziro, ya uhusiana na suala la mapesa, Houmed Msaidie ngutsohundriha yapvo, pvanu dje, ahundriha harumwa ze passeport. Ahundri harumwa ye Keneti. Hadja ahundri harumwa ezisiwa za huziwa. Releze ndro mama Azadi. Eka mndru yandza apvire harumwa enyumba yahe, upande ya uheza, hantolo Beti Salamu, ani, kwadjadjo shinda ukomeye, upande wa Bwe, tsi briki, ndo upande wa Bwe, Houmed Msaidié, yazingiza ye château yahe yairenga, haigozisha mvu ikao ile ika agiri mardi, hatsoro mhono arenge, mndru ngu hisi ama, c'est la raison pour laquelle, harumwa le suala linu, mama Azadi. Msaidié ola mwanadamu utsona haya, ola ndo pia ngwamdjuwa. No tsuka pvo ngarimdeya habari ya Msaidié. No, ngarimdeya hezi twabia ndiye zifanyao. Ne hanywa ya heze kufuru ya kuzamba. Ha? Na warenti. Ne safara leo. E safara leo ngwadjo zingaro wasizisewa, parce que pvanu waka wende prison washililiwa. Ha? Wa garde ze mali wakawarenga, wakaufanya zo wandzao. Be safara leo, ngwadjo humisiwa pia ze mbazila, ne maravu yala, waravihe ze mali zahe daula wazihiba, wanadamu wanu watso wona haya, sawa o, wende ngwaringo plasi, we waha, weheza upande hata udjo ho winguni, na weheza upande hata uho winguni, sha kutu, ngwadjo upasho moto, ne safara leo kapvatsi za rigoladi, ukaya mndru ndo djuha ba ngondo kliniki, ha ngondo lopitali, no, ngwadjo upasho moto ndro, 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 e cortisone walio nayo, iwalawe, mana waisa walemezo wanadamu, ze kali zingi zo zindji, widzi nguo mwindji, kwana uparo tosheha na widzi, bahi aibu ya hawo, mana wandru wandru wanu ngwavumbulwawo, no kwatsuona haya, tsi ndawo, tsi ndo wandru washawo, tsi ndeze famille, tsi ndo wandru wa mdji, wende hata ngwalipva, mwanadamu ulo hunu, mwanadamu ya lazimu yaone haya, ika pvo kweli, mwanadamu hata ulo Farantsa kukorompewa heleyo, ulo ne hazi yaho, ulo no mshahara waho, ulo tranquille, uka pvo kweli ukorompewa hata ngwandzo dje uziye, média, wandru warongowawo, washemeza uka ze ndrongo zilo Komori, ngaripozao. Ani hama ngapvo raison, hama ngena haki hokana yatowe 24 600 euros, no ili zinu tsidjo djula hoka ngodjo kana mndru yarenga pot de vin ya 300 000 euros de plus, mndru yahundra pot de vin wadjau, harumwa 50 millions de dollars zakawanyisiwa, yakaya pvo, mndru yarudi tsena, kahuza passeport, hama mikatra dipe, yapvo ikale hwatowa mna 26 000, mna 24 000, no ili zindzi tsambwa, kapvatsi raison yapvo. Isho tsi hindru pour lui, isho tsi hindru, harumwa zimali ya dhuluma wanadamu. Sha na ishelele kaburi ladjo ka ulala, ba, ngalidjo mharaya. Hata iho hule. Kwa mro le kaburi la ho wandru wanu wadhulumu wo. Halafu mwananyasi we yulo hunu. Rantsi ho djihadaya. Rantsi ufanye hazi uhundre mapesa ya uhalali. Urentsi udhuluma, ba unde mapesa ho wananyasi walo Komori wadhulumiwa, na uwarengwa waerewa hunu. Eshelo mwiso aho, eshelo mwiso aho bo mwananyasi, rantsi Facebook FM tranquille, urentsi ye chaîne yatru tranquille, ridjexprime, parce que ngarikozao, karina ushinda riwane nkode, mana sisi wandru wa nkode, sha ngaridjo hamba, ili rihundre wananyasi warisaidie, hata Mwenyezi Mungu baye adja risaidie. Urentsi uzulufu mwindji, uturuku ye mapesa ya udhuluma yanu, ba kuna uhisano, ngodjo hisana na ibo mwananyasi. Marahaba mendji mama, marahaba mendji mama Azadi randzi dahi ho Bobini, ngaridjo renga ye antenne rinke mwananyasi ikao haripare makati ndanu ayo. Bonjour, vous êtes sur la Ye mwananyasi ikao ngaridjo mdjizi antenne. Na mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, Badrudin. Darsa sinu, ngasila sina ndo bikwezi. Nipara Alinusa, kwezi. Nam? Nipara Alinusa. Alinusa, ngawana mrongo harumwa mpango wahatru wa leo inu, djumwa ye mada yahe zisiwa za Mwali zahuziwa, ikao ziuliziwa ye ma mafia italien, walona alliance na réseau zahao, ndaona ma mafia comorien, hauka ngaridjo subutu rambe, hauka inu société fantôme, itsona tamba trace, mbapvi hanu, wadjitiya Komori, wareprésenter wanu wandru fulani, watowa kalbadjari, ezisiwa zahatru zahuziwa. Ali Musa, ngawana mrongo. Naam. Marahaba kwezi. Ano, nafikiri suala hiyo, suala ndziro mana, nafikiri Msaidie aritoreya ya Mwali. Ewa. Nafikiri aritoreya ya Mwali, bana namdjuso suala, mana ndi eza barika kunda huta mna isu wandru ule na lio Ngazidja. Swali ngo mlaisi wa, swali mlaisi wa Rude, aliyo ngazi tawele mana kaka kumhuza be mpaka nde Mwali, na ndahuze siwa za Mwali. Be pvale arongoa amba, pvale akarongoa amba gouverneur wa Mwali ule mdjufu muo. Justement, wao swala nge pvapvo. Mana bo juzi afikiri tsifanya video, tsionesa zindrongo zino za Msaidie, matsukia zirongo pvapvo. Tsionesa zindrongo izo zamba za Msaidie, ana ujuzi wa za Mwali, be kutsa udhibitifu, be namna na kia rongo pvapvo leo. Uto udhibitifu wa namno, pvapvo zindrongo na mswahihisho, amba zindrongo izo kweli. Donc, umuhimu zo ntsa ndrongo we ndo kamba suala lino rirenge mihono mili wa Mwali. Rirenge ngerina na imbi hata pvanu, ringani pvanu tso shina rimkaze Msaidie. Linu suala la ndro wa Mwali, au linu suala la si wa Komori? Mana, kabla ya ukana Mwali, be, suala ni suala la Komori, mana Mwali ni territoire ya Komori, ya uziwa. Inu sawa sawa ne ze passeport zamba zi uziwa. Inu sawa sawa ne haduli yamba ihuziwa. Inu sawa sawa ne bahari yatru. Ani, pvanu, raharuma udéfendre, parce que neka rongoa amba Mwali, pvapvo, Mngazidja tsi ramba, zo kazanipasa. Ndzuani nono nsenda na kenzi. Be, linu suala la Komori, ikao we dhwamana wa daula, yarumia ye pouvoir yahe daula, yahuza ye ardhwi yahe daula. Kaka lazimani, bon, tsodjua rongoa yamba kweli, wa Mwali zisiwa za hoho. Be tsodjua rongoa amba pvani, unu arihudzu, rontsi pia yatru. Mwanya. Na mwele, tsielewe suala iyo, parce que pvanu, i problème iyo na mwelewa amba Msaidie, kana hukumilwa na sirikali. Tsiyo ngendo mbio, wazime zindrongo izo, sihe ntsu hudju. Wono. Yo nde mana narongoa amba ilazimishwa ndrongo zinu wa Mwali zihimilie, mana zisiwa zile ni avenir touristique ya Mwali, plus particulièrement ya Komori, hususan plus particulièrement de Mwali. Donc, wapvo, iyo hatwari ya djili ya wasi wa Mwali. Mana ule utajiri muhu wa kentsi harumwa zisiwa zile. Haini wandru wala wao mondze ho pia ngwazidjuwa wao dja holo dja visiter, ndjia mapesa harumwa isiwa sha Mwali. Hususwani mdjini Nyumashiwa. Nyumashiwa. Donc, neka Msaidie fanya ndrongo dja mada izo. Yo hatwari ni bwavu, kanu na yo hatwari ni bwavu, donc wasi wa Mwali karamba nafasi. Kabla sirikali uhukumu, mana kana hukumilwa na sirikali. Nisuba ahadi amba sirikali itso mhukumu. Nisuba ahadi amba sirikali itso mhukumu, mana ndrongo zinu ngazidongo hali zilio pvanu, ngazendao kisharia, na amupvo uthubitifu pvanu amba mahakimu walona lisuala lino, wahisa wa Farantsa pvani, wapvolwa dossier zahe ye bureau yahe Union Européenne, yahe ze entreprise, ikao société yo ketsudungo figure harumwa zindrongo zizo. Na hunu, watsoka délégation, tsodunga hoya tsena Italie, ili yende yaremetewa o ukweli, ya ukamba wandru wa cité wa pvapvo, wandru wa représenter société iyo, wao mamafia italien, ikao waili harumwa wandru wao, ngwadjiparao prison makatiriza rongo wa ndrongo zinu pvanu, na mmoja harumwa wao ngetsahwa ne zindrini ho, daula za Europa, be hunu, ende hule, wende Komori, wende wa iprésenter, amba pvale, wadjo dungo fanya mabomu na udza marunda, be watowa shintru, watowa zi pot-de-vin, wapva wandru wao, pvani, djelika pvanu, wanu wandru, ma bailleurs, ani, ma investisseurs, katsoka ika ndrongo ombi ya uka, pvapvo watsoka, be ndo kamba, wanu wandru kamba kwatsina tana shintru. Wandru waulidziwa zindru zo, wabudzu tsena wende waziwadjirisa, ani wafanya sous-location, na wandru wakutsona amba pvane, pvo kamba wao wapara shao, iyo nde hatwari ni ajali ilo harumwa zindrongo zinu. Alors justement, pvanu Msaidie adjuwa zo kufanya, parce que adjuwa ma mafia. Ono. Msaidie kasi daba, Msaidie avant fanya zindrongo zo lazima vérifier, adjuwa amba ma mafia. Mais adjuwa amba ma mafia, adjila liye nao, parce que akutsaha mapesa. Ono. Na en plus, Msaidie nge harumwa sirikali ino ilio leo pvanu. Na yo wafikira na raisi ino alio, wao ba umoja, ma umoja. Donc Msaidie kana hukumilwa en tant que sirikali ino Azali alio pvapvo. Mana rongoa amba ilazimishwa ndo Mwali, so hima renge dhwamana zatru, ze hatwari zatru. Ringalie namna toshinda rimkaze Msaidie kifu, na ze habari zino. Parce que lazimishwa kana shinda Yo namna djedje iyo, namna djedje, ani rongoa, eledza ndrongo, namna djedje. Ilazimishwa rimdhulumu basi, namna rimdhulumu. Subhanallah. Oui, oui, lazimishwa pare namna rimdhulumu. Parce que dhulumu nde Mwali. Dhulumu iko Komori. Tsibora rarongoa tu likalima la shimwali lila amba mlishe tu. Ani tsibora ramlisha tu. Lo libiri hali mlishe tu, yo usalo kasi fanya hazi. Hasa kasifanya hazi lazima swa pare namna, ndio sina rimkaze kifu rimdhulumu, yake wa ridhulumu. Au mwende mwamrumidze, au mwende mwamshemeledze tu dzina lahe, harimwa umro wa Sululuni, harimwa le bara la, le jera la Djando, wamro hule amba, Swifi mrenda hime pvale, amshemeledze tu dzina lahe, Msaidie, vavo ndrongo kazakoma. Vano, hatua ya handa Msaidie, ridzo irenga Msaidie kana upvira Mwali déjà, yo hatua ya handa ridzo irenga. Ngono. Msaidie so mzia kana paro tia mundru wahe, harumwa isiwa sha. Ah, be ule dhwamana, amtsomzia djedje na ule dhwamana wa daula. Tsoshina rimzia, tsoshina rimzia, wanu pia tsodjua wadje bedi Msaidie, tsoshina rimzia. Donc, uno vuli ni fundi bwa, ule namna narongoa amba vano kabla udhulumu Ikomori, be adhulumu Mwali, adhulumu na mdji wa Nyumashiwa na Buzi. Ngono wapvo, wala zino kana ushinda zilipve. Na vano Msaidie waye adjua izo akofanya, mana Msaidie ke wetsi daba. Kabla ya ufanya mikataba izo kayontsi, be adjua amba wanu mamafia, be akotsaha mapesa. Elewa, donc, ono magena adhulumu wa Mwali, oliona karenga mnaisi wa rude. Basi vavo, basi bora badala ya ukamba ndo afande Omar de zizo, bora mwende mwamshemeledze ze tu harumwa omro wa Sululuni, harumwa jera la Djando omwe, labda pvatsoka shwara shangina radana ukamba mumzie. Pia taratibu so zivira, kakula taratibu ijo kama sula hamari mdhulumu, so mdhulumu. Vavo marahaba mengi mwananyapvo adjitamka harumwa eshe mpango watru unu, vavo mauri de hali mwapulikia mnyawe ule arongoa amba vavo watsoenda wamshemeledze tu dzina lahe harumwa omro wa Sululuni harumwa libavu la Djando hoho, ndo ukamba wamshemeledze tu Msaidie wamlishe tu vavo ya isa isa. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwananyasi Mwadi la Banki, ngaho harumwa géopolitique, hunu ye écosystème écotouristique yahe ntsi yahatru, hama ye mamafia italien wahisa wabua filière harumwa entsi yahatru, ngapvo mamafia comorien, ngwa représenter wao ni baadhwi ya madhwamana wahe daula. Mndru ngono hama ye ntsi yahatru iserenge ani tournure indru djina, ngariheyao badala, pvo dju, harumwa ndrongoo mbi, badala ya ila émergence ya dhukurulwa. Mwananyasi Mwadi la Banki. Za mwando ndo tsore salamu. Alaikum salam. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pvanu karidjatsa washa, ngodjoka wakati wa ibada. Wakati wa ibada, wakati wa ibada. Mwenyezi Mungu nariteye iho, Mungu nariteye iho. Insha Allah ta'ala. Halafu pvanu, mbo Badru TV. Ngapvo si wandru rilo wahara, parce que zinu ngoziriyo harumwa entsi, je peux pas dire Msaidie, c'est une affaire d'État. Pourquoi ? Parce que zinu ngoziriyo harumwa entsi, zinu actuellement, amtodele mfano Colombie, régime ya Iván Duque actuellement, ngapvo partie yahe sud yahuziwa, sha, izo ni ma Américains, ngapvo ingérence ya ma Américains harumwa entsi, wahuzu partie yahe sud. En Haïti, harumwa régime ya Jean-Claude Duvalier en 1963, je pense que partie nord ika ihuziwa. C'était pareil, c'était des Américains, mais washindi wafanye hindri, wa déposer plainte, wadjuwe suite, gouvernement kaya, wo ya sa, wo shitaki, washindi wafanya shitaki, washindi wadjuwe. Ye régime ya Batista, ye régime ya Batista en Cuba, c'était la même chose. Wafanya, wa déposer plainte parce que, vraiment, faire la magazine, ils ont un, mais pour être un peu plus court, c'est une affaire d'État. On ne peut pas dire que c'est l'État, ngwao ma complices harumwa ze ndrongoo zinu. Ngwao ma complices harumwa ze ndrongoo zinu. Et nous avons dit à Madeli Wazamba yabo, si, ngasi ma souverains, et Karabao. Karabao ngasi ma souverains. Ehe, ye question ya Madali. Vavo amrabo, bien sûr, c'est-à-dire, avec tout le respect que je lui dois, parce que ce qui se passe là, c'est vraiment, c'est un peu débordé, car, baba nui, si lizo bani, sha, ami, djoki kanga boza sa za kuziwa. Est-ce que ze ndrongoo zinu Msaidie zifanya? Est-ce que État uyo, est-ce que Italie uyo, c'est obligé ka ze ndrongoo zinu wazitruwa? Parce que déjà que ministre afanya ndrongoo, pvatsina kaya, sirikali ngwa okurwa. Pvatsina kaya sirikali ngwa okurwa, sha yo udjo ukiri ukana, raisi hambilwa ukana, ngapvo ma investisseurs wandzo wadje wa investisse harumwa, ani filière fulani, harumwa département fulani, harumwa janibu fulani, raisi, weyi waziri yadja mwambiya, sha hoka ho uhuza. Ngapvo tafauti baina ya mndru udja ya investisse na mndru uhulo. Eba lotsi ndele kalima, Msaidie alirumia hoka pvanu, ye dossier inu kedjadjo kaiheleya ye mahakimu, inge tsi ndapvo yokana, ye société ya hula, wende wasuluwe société ndrwadjina, ile société la idje ifanye hazi. Na hunu, e enregistré wa hula, société fulani. Omzinga ndo utrembe pvo, ho mahakama. Ani ndrongoo no hama ngapvo, ani matsatsaliano yakaya harumwa le suala linu, mhadila banki. Inu tsi suala lilo djangu, le suala lilo, parce que je ne comprends pas, mdjuzi soma suala, et encore, il faut être un peu prudent, parce que encore, je peux profiter là pour demander aux avocats comoriens de déposer plainte contre X ou bien contre l'État comorien. Hama nde lika uzifanyisha harumwa régime ya Batista, uzifanyisha harumwa régime ya Jean-Claude Duvalier, Haïti, zifanyisha harumwa régime. Djapvo kama zifanyisha Komori, zifanyisha Komori, sha tsongeze sirikali leo wamba ukana wazingara Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ndapvo wamba ukana hafanya détournement des fonds publics, haripva uzo wa passeport, iyo nde ça fait partie de souveraineté yahe ntsi, de identité, ani dje djana Sambi yafungwa bari hambwa passeport zihuziwa, leo inu yahuze ardhwi, yatsudjo ufungwa. Mwananyasi mhadila banki. C'est pour ça que j'insiste là-dessus. C'est pour ça que j'insiste encore une fois, je suis prudent, hein, parce que c'est pas une question de dire, une question de répondre n'importe quoi comme ça. Ngamparema mavoka wa déposer plainte contre X, parce que mi ngarantsi suala ni justice hapo bado. Parce que ni swami, parce que les journalistes, quand même, je vous respecte beaucoup. Est-ce que votre société, nous, c'était pas agréé par l'État ? Non, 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 une société fantôme. Société fantôme, une société fantôme, ikao ketsina tamba athari. Mbapvi hanu itsoka yontsi, idja, iprésentewa, wa déclarer capital ya 7 500 000 francs comoriens, ivaloriseo 15 000 euros, idéclarer capital, iyo, sha itowa pumba la mali, Houmed Msaidie, Said Ali Said Sheihani, na Siti Swadiki, ikao nde dhwamana waheze ndrini za investissement, Agence Nationale yaheze investissement, wanikwa pumba la mali, no ili wahuze zisiwa izo. Au fur et à mesure, djarunda kabla zisiwa zihuziwa, ani mwananyasi mhadila banki. Mdju kwa helewadje? C'est un peu bizarre parce que kaka wati bienveillance yahe État, et que État, que ça soit trésor public ya Komori, kwatsudjo wani mapesa mnyandji. Ye mapesa yao kayadjatrilwa public, ye mapesa yao, ye pot-de-vin iyo kayidjandji harumwa État, sha itrilwa inikiwa Msaidie. Hauka pvanu, ye namna ye hadisi ya hambwa ya présentewa no wandru wanu, Houmed Msaidie, Said Ali Said Sheihani wakati yaka waziri, wanu ma investisseurs wahadja. Wandzo wa investisse harimwa éco touristique. Ani, yapvo bila shaka, ila émergence yaka uvumbulwa, raisi yahankulia, ba haono yaukana, enfin, yapvo ula msafara wa Paris, ma investisseurs ngwadjao, ila émergence ngwadjao. Na hunu, owandru wanu wako dingoni, wakana fikira zawo zindrwadjina. Wende wahuzu, wanikwa mali wende zawo. Ani, yapvo mndru ngono, ra raisi, re maranya, mndru ngono hama warumilwa, warulewa, ne mawaziri wakaya pvo, wakausinya mikataba. Mhadila banki, kedjo djo ikiri namna iyo. Djo ikiri namna iyo, parce que mana namna iyo. Actuellement, wo mndru mustaarabu, wo mndru wasoma, wo mndru mpaka ye régime ya Ivan Duque actuellement Colombie. Apvo ntswenda hule ntsurenga za 1900, parce que c'est unika mifano miraru yapvo, harumwa régime ya Batista, harumwa régime ya Batista Cuba, sha Fidel Castro wafanya hata washinde wadjuwe na kete kozakira hata ngono, wasezise maministre wakaya kuwalala na djoli, wasa wafu wale ma perpétuité, ye régime ya Jean-Claude Duvalier Haïti, c'était pareil, raisi akadja, wadja, wasa watsapuswa, wasa Ivan Duque actuellement, bon, ouais, c'est un pro-américain, hein. C'est le même scénario. Et si tu veux Colombie actuellement, ouais, c'est des mafias américains, ma capitalistes, wende wahula ye sud, wa contrôler zidjiriyo, wafanya ndrongo za trafic de drogue, na illicite, wezibala New York hula, wezibeha, wezitsa Colombie, parce que kanga bo mndu zitsu. Yapvo izo si wanu surlo wahara. Mambo Mungu kaha ndrongo za trafic de drogue, mais ça me fait un peu peur. Ya ukana ndrongo hama nda zinu ministre wa kamili ngu. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Mhadila Banki, ngodjo risamihi bo wakati upviri, ngaridjo renga mwananyasi mdrwadjina ili pvahe yadjitamke mana wakati upviri mwindji. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, Badruddin. Ngasina sina ndo pvikwezi. Sina Khalid Ardu rangu Normandie. Khalid ngano mrongo. Tsidjome ya Badruddin, nupasule secret lo pvanu. Unike 10 minutes, nuheleze hadisi. 10 minutes yo indji, na respecte o muda, o wandru wanikiwa ze dakika ntsanu, haukana wandru ngwao wendji. Endelea mwananyasi Khalid. Mimi Khalid Ardu, mi mdjula Hassan Hussein, Tsukini, tiko mwana service. Ye hadisi ya Houmed Msaidie, c'est un voleur fini depuis Galawa. Katsi mwenshi Galawa, bada minaye. Mwambiye, nazidjuwe. Ah, ah. Kwa mwaneti de ndrongo. Izo zaho naye, sha narinjie harimwa mpango. Harimwa hadisi, idjo ka udja ha pourquoi yenda hata yaka uza izisiwa za Mao, za Ndzuwa, za Mwali. Endelea. Eba namba ko libe 5 minutes, ukabako. Endelea. S'il te plaît. Nupasule ndende ilo pvanu. Endelea. Wazidje wa Komori pia wadjuwe hadisi ini. Endelea, endelea. Donc, hivi, Houmed, tsena mwambe bo Houmed, rabu Galawa, ka détourné 350 millions ya wandru hazi wa Galawa. Mwatsi, imana Galawa ya bala, ndawe na Azali. Tsovere mwa bala, rabu Houmed ya na mar. Maintenant, ya ke patron da mitinayi. Houmed, wendo mwatsi office de tourisme ndo. Demne ndo haho. Rachid. Ho Djongwe. Donc, oui, maintenant, on va dévoiler tous les secrets. Maintenant, on va dire, yo, parce que moi, j'ai fait, j'ai créé. Maore Matembezi, na mwenda magigole, ngamdjo taper, ngamdjo wona. J'ai créé cette entreprise depuis Mayotte, légalement. Halafu leo, wandzo wafanye tourisme, ndawe na papa Claude. Maintenant, ça, arrêtez vos cinémas. Wandaka wahuzu. En tout cas, Golden Tulip, c'est Azali, le grand voleur, ouais, l'hôtel, maintenant, on joue pas avec les intérêts des Comoriens, s'il vous plaît. Ze Komori mwazifanya pia namziye li woyi. Maintenant, on va vous dévoiler, on va vous attaquer jusqu'au bout. Namziye. Sha, Mwananyasi Khaled, ngarulindao, urambiye zinu amba nguri. Wambiye waziye, sinon ngadua jusqu'au bout. Marahaba mendji, mwananyasi. Avec les intérêts des Comoriens. Marahaba mendji, mwananyasi Khaled. Bon, wa Komori mdungu, e intervention ya mwananyasi Khaled, mumdungu. Mwananya Abobo, una mrongo. Naam, marahaba mtukufu Badrudini, ya turegesho bashi, bushuye, simu ndjema ya, na baraka, wantru warudunga wontsi pia wao. Asante. Ya kama, ama, nukta ya pvili ya leo Badrudini. Ini nfikiri mba ini nde émergence, yande mavuna ya émergence yatru. Be ha utsandja le de harumwa suala lini bila hurenga wakati. Wale rambilwa na wataalamu wa siasa wa dunia. Mana kakula ntrendeo, ni kakula twabia muzionao zatawaliya harumwa ntsi. Yale nde mavuna ya ipolitiki yavingwa harumwa ntsi iyo, harumwa siasa iyo. Yangu 2016, baba Nkumana arenga i Komori mateka. Badrudini kula suku washiriki yezi détournement de fonds, lidjiri wo Komori. Msaidiye arenge ule deni. Be zizo, izo mpesa zako, wakorenga harumwa kesi, yo misanda koja, be pvanu aller jusqu'à vendre l'État. Jusqu'à vendre le pays. Vavo yo tsi daraja ya hwiswa. Yaani ma, pvanu tso mtsomi dje nayo, yaani ma, ini nde pvahanu, pvanu ringi harimwa mdjerada wa hwisa. Mana, neka renge pia ziri, zimali, ri détourné hule, renge hule, ta mwiso ringi ya dami ardhi, wa ukaritsina tenansi. Wapvo rimaliza mkatwa, rimaliza mhalashi wa basi, bakasi tsena shundurisi, Wakomori washitumeno pvahanu. Ngu yabaki pvanu, Wakomori wakentsi pvapvo tasuku, wadjambilwa tumana mdje makaburi wani ramla tseni pvanu, be ntsi ni rinunua. Mwananya Abobo, mwananya Abobo, msaidiye harumwa histoire économique, msaidiye harumwa Kenneth, msaidiye harumwa zisiwa za Nyumakele, za Nyumashiwa. Kiye msaidiye? Amba mana msaidiye unu, inde, unu mdjwali huti. Yaani ba mdjwali, weka mdjwali huti, yaani ba mdjwali djarada. Imagine Badrudini, mba msaidiye nyangu 93, 94, angiya harumwa ye siasa ini, harumwa yezi ya Djohar. Msaidiye kushindi para ntrongo aifanya pvahanu katsi manyanganya. Pvundza tsopvirao. Pvundzi Msaidiye atsoke mndru. Ya diswa kotolore wapvo harumwa i histoire ya Galawa. Yo, ce sont des choses vraies, bien, bien, bien vraies, vérifiées. Donc, Msaidiye unu nyangu asubuhi iyo. Wayo nkilomba neke kula wana pvirao wengi shakarobi. Donc, unu tsi mndru mbadala dalao, unu wandru wampara pvahanu, Wami dje poto lo bo mfume, basi hadisi kome. Marahaba mengi mwananya Abobo wadjitamka harumwa mpango watru unu, ngaridjo renga mrongoo rinike mwananyasi mdru wadjina ili pvahe yadjitamke. Mwananyasi uri para, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kum salam, barasa masi wasena sena ndo bikwezi. Oui, Papa Ismail, hunu Marseille. Papa Ismail, arandzima dahe Marseille, ngauna mrongoo. Marahaba mengi, ngashukuru yao. Donc, ngaridja harumwa hadisi ya husu zisiwa za Mwali, na husu Msaidie. Naam. Ukaya, ze ndrongoo zadjiri Mwali, za husu zisiwa izo, besho wanu wadjo no djidéguiser, sha ho kweli, zisiwa izo Msaidie ngedja zihuza pvatsina Imam Azali, izo zabo. Ukaya Msaidie, Azali wo pvandza waswili pvanu, neze ndrongoo za husu Msaidie, ya husu ye ze mali za Komori ya zisakada. Azali ya msao misutu, usonana mahakama, ukaya ndele siku ze passeport zinu zapvungulwa, ne mapesa heka neti, sababu ya zisiwa za mali za djalelo. Azali nge katsuridjuwa, hadjo tuwengwa mbo iyo hosungoni yahe. Yapvo Azali undjo da, yapvo Azali undjo, Msaidie undjo da vumbo ya Azali, sha hunu, ye mahakama, ya zingara Msaidie, uliyo ye mahakama ngao, ye mahakimu walona le suala linu, waungwa uhuri, yapvo besi Azali undjo da, Msaidie undjo da dhukuru Azali, sha, nge lazimu ya ishiliwa ne mahakimu. Izo ndizo sisi babo Badrudi. Sha hosoni mwa Azali, ne mirambe ifanyishihao, bo Badrudini, zo tsi kweli. Ntsudjuwa kana kudja kudja ezimilwa djine, idje juje Msaidie ne zinu koza ze mali zinu. Oka ho kweli, haina ndrongoo Msaidie yafanya na ziliwaze, Azali hazamba, ze pvaha mabundjili ho mdjini Mtsudje. Harongowa hamba hoka Msaidie, weye si hamba Msaidie, sha mimi hanisaidia. Yapvo emo ila ngena fasira ndrongoo zindji. Inge wada Mungu afikiriyo, ngena fikira ndrongoo zindji, ale mwana wa zitana, bali, ya hausi dana ndrongoo hili, parce que, wandru wontsi pia, wandru shangira raisi, havotewa. Ile kweli, ila fait place. Sha yeye, heya kaulidjuonesa, nizo Msaidie yakahamba. Oka Msaidie yamwambia ukaya, randi ye shwaba za Dar es Salaam, no Azali ngudja kadja ka hosoni hahe, sha hambia wandru ka weyi hanisaidia. Apvinga pvo lelo, upande wa hezi zisiwa za Mwali. Hari hadja kawonesa ndo, hazamba en public, hamba hoka, gugulele Mwali, ula mdjufumo, hauka ngamdjo djuwa ni ndjeri ho, ni hute mndru ake kazidji, yo nde kweli. Apvinga pvo lelo, wananyasi wa Mwali, wa baba kamzina ba kanto na ba, ndaye haunda, Msaidie sha kana undja Mwali, na ngwadjo fanya tati bata wa mwelimu. Apvo mwelimu katoba tuko mwelimu na mnaje. Sha ho kweli, ndrongoo inu ho waswili pvahanu, ika wa Mwali wa nyongoha. Ika wa Mwali wa nyongoha, sha tsi kesi, parce que mahakama, wamba ko, ho kweli, ngapvanyiswa mahakama wendji wamanga wandise sharia, sha kwasudjuwa, hoka kwasuburinzi ya bo Badrudini. Wabadiziwa, ni Beit Salama, ndrongoo zindji. Bahi e safari inu, ngarimnikao ne miadi ya ukana, e safari inu, owana wa Komori watria zinkabwa mbondzi, nge lazimu wo haina mjarada ikao, ndo wahusu madhwamana wa daula, nge lazimu wo mjarada wo uzingarwa ne mahakama ye makati yanu, inde mana ikao, wana wendji wa Komori, mahakimu wa Komori, wahisa watria zinkabwa mbondzi, ili wadjulize e sharia, ili haina udjo renda le twaifa nayi yahundrehane ne hukuma ya mlazimu. Mwananyasi ikao aripare makati yanu, haridjo mnika mrongoo. Mwananyasi uri para, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi dasana ndo bikwezi. Na Monsieur Abed. Monsieur Abed, Mwali. Una mrongoo nyangu da iho. Abed Mwali, una mrongoo, na zida unu Farantsa, una mrongoo. De, una na Mfarantsa kweli. Wa Farantsa, sisi, tsi udjua. Una mrongoo. Naam. Yaani, affaire ya udza swa za Mwali zo, en fait, odo mwiso e Comores, parce que la constitution comorienne, ou bien Comores nge reconnaissant aux Nations Unies, bah, il est composé des îles et des îlots. Yaani, Msaidie nafanye narenge mapesa kanyeti, narenge mapesa ya passeport, ya citoyenneté, de affaire ya udza shisiwa, cela veut dire odo mwiso wa entsi. Namna djedje, no madzasa yudjuwa kama. Namna djedje. Yaani wapvo cela veut dire, ngwaonesedzao amba kula shisiwa sijua shidjike. Yaani waonesedzao amba à partir ya le 26 mai le, ili wahidi ya vote. Tout est possible. Mais, donc, le fait ya udjaribu wanda udze territoire ya ntsi, ngale capitale ma mafia mana wasiriese ngale parcourir wandru wao. On voit rien du tout. Capitale yao, on kwatsina, wanu wedzi déjà, kwatsina shintru, wanu ma mafia, ikao amba société inu ngiyo, ani, inu société fantôme. Ketsi hata mba pvahano, watsonda renge kartasi wangia pvahano tu amba inu société fulani. Be, ketsi dongo figure, mba pvahano nyangu Italia hata Europa. Madhwamana waili waka pvapvo, waili wao wa prison, watulwa prison, mana wanu ma mafia, wendo wafanya zinu harumwa offshore, wabua hule, wabua Malaisie, société za ndrabo, na indino, be, wasi nyanganya wandru mapesa tu. Pvanu bo djana, Msaidié korongoa amba, Sambi ambele ha Bashar Kwani, kakana shintru, adja renge pesa zatru. Leo inu wadungo pveha société fantôme, ma mafia italien, wadungo djula amba wanu ma mafia, wanu bari, watowa pot de vin, wawapva tu, basi pvani, wanu ngwadungo fikiri djedje ndrongo zinu. Namrege amba mi tsena mo mfungo wa Sambi. Mana wami tsiparo ka amba mi karibu na iwandru wao, amdjuwa taratibu zao. Sambi inu wa mfungo ha shiroho mbi. Iwo mi rongoa kula suku pvanu mazi, hamwe mipango yangu. Sambi afungwa ha shiroho mbi, tsiparo mke Msaidié. Arongoa amba wasi mwenga Sambi. Ndiwe mstaarabu, waika ono haya umia no wapvinga mariziki Komori. Tsimkia rongoa likauli lo tsika bavuni na wandru wa CRC, tsapaka no warongoe madzina. Wakati uwo. Donc, wahedja wangalia amba tsiala dja rongoa amba risiki nyombe. Yaani, ngono ndrongo ya shiroho mbi na shudhulumina. Ikapvutsi ta sens, jusqu'aujourd'hui, ikapvutsi ta preuve, washinda walinge wandru waonese wandru. Mais, donc, affaire, mana inu dja udza swaza mwadi ya shimadarau, mana ni madarau, na ubonefu. Inu tsi ndrongo djozi ya pvanu tu. Basi pvapvo tsi ndrongo djozi ya pvapvo nge mdungo compte mfanya ndrini? Ngeri fikiri wo mana isi jeune wasi, tsamba rizunguha yi wandru, ima mafia yari esi ringale zi parcours zao. D'ailleurs, ngo mnyangu kofanya recherche zo, wakaisi wa pirate compte yahe. Elo, wa pirate, wadja ta kulo Marseille, aka obligé, anda signala djo la police. Pvapvo ngaridungo, pvapvo ngaru, wasi ngaru confirme wo pvanu, amba inu tsi société, inu société fantôme, inu ketsu figure harumwa ze entreprise za he Union Européenne, hata Italo ketsu figure pvahano, na wandru waili harumwa wo madhwamana waili, pvankamwe wa prison, au kanu ma mafia, umodja, asali yawo aka Komori, unu ngezunguluhana ne ze sirikali. Be, risimamba yanamba siku zini, harumwa ze siku zenda zanu, wa délégation amba itsodjirande Italie, ili yende yatakabadhishwa yoneswa ushuhuda amba, non, c'est pas une société, non, une société mafia, ezi mpesa zatolwa ikamba, kazangia harumwa e compte d'État, be zipvolwa wandru mihononi, minhum, Msaidie, Shaihani, na wandru pvapvo, wokamba, wakotsaha facilité wandru wanu wadungo ndjia harumwa yentsi. Mwananyangu Badrudine wamaliza. Yaani wokaudza tous les zisiwa, waudzu 500 hectares, ida mwendo ngia uyo. Yaani cela veut dire te partie est ya Mwali we udzu. Yaani ndrondroni ushukao. Mais, du coup, yo tsi ndrongo idjo kiri. Yaani zo bêtises, ni wasi ngere si, ngere réfléchissez, ngere zungu djo solution. Ama isi jeyo. Elo. Kana udjua udze upvande wa Mwali, wa udze zisiwa udze no upvande wa Mwali. Marahaba mendji mwananyangu Bwahira wadjeleza mafikira yaho. Pvapvo ngaridjo do redjeza itelefoni, ngaridjo mnika tonton randzi dayiho Poitiers mana aka atsaha arihire pvane. Pvapvo ngaridjo redjeza i appel, randzi dayiho Poitiers rimnike tonton. Rombeni kana na mpartage mipango yahatru, mwende mwandjie wadjau, harimwa eze chaîne zahatru za YouTube, 24 heures, 24 heures za Komori, Agwa TV, nane YouTube FCBK, na mwende mwa abonné haku harimwa, maksusu harimwa ze chaîne zanyu za YouTube, mpartage mpango, baola mvulana, emana tsoshi ndo riwaswili, ndapvo ya ukana, emipango yahanyu, ngampartageo. Tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, naam. Ze ndrongo ngizo ndziro bo tonton. Ndizo. Mbatso zilekeze, kungwa benze, mbatso zilekeze, naam. Yentsi huziwa ripveshwa mamafia, ala mamafia italien, waitsaba hango na mikataba, ndawo ne mamafia comorien, ngwa représenter wao, ni Houmed Msaidie, Shaihani, nana wadjau, mndru mzade ikao ndo wa wakili, emakati yanu. Tonton. Eza ngado ngatsi ngo shukuru wa Komori, ila namna ikao ngasi pvadzima pvanu hoshinda rirongowe zila taabu ikao ndo ziriyao yentsi. Sha Mungu ngudjo ripveza kheri. Ngadjeli mwanadamu wo ikao hatiyeni ya yape uyo yo menye mipango yaho wa Komori. Mnyezi Mungu amwaswilishe, yambe mavuna yahe. Nande maye kamgwa pvendza uka wo mwanadamu wa peu. Inge yapvo, eza baki yapvo rimnika Mungu. Wo wa Komori ho djimlifu hao, mndru uwo rimnika Mnyezi Mungu nde udjo ze hukuma, za humhukumu, wo Mungu adjo ripve kabuli ha uharaka, Mungu amdundzele kumela hari linu, ha uharaka kamgwa pvendze, yatsione ndjema za hutsone ne ze ndrongo zatru zinu, eka Mnyezi Mungu apvendze, na, pvadzima no wandru ikao ndo wa mruma. Lelo bo fundi Badrudini hauka umbe ya pvingo wa Komori, niya ya peu. Mndru Hamadu wa yela wa rangu iho hata adje hunu, yadje azunguhe mariziki yahe, yadje akubali groupe ya mafudjari wedzi, ya wadjuwao, bo Mungu adje la shinda wandru wa warenge zila mali zao, wa Komori wamnika. Karenge ya hidima Mungu, ya kantsi ya godja zila, ya ziro shaya, ne famiyi yahe. Sha ngu kubali adje andje harumwa miraha ya peu ya ushongo kadja menye wa Komori, pvala pvahanu pvadzima wabaki. Wo ukado warongoleyao, haina mndru yedjoze, yedjuwe, eka, yahima ne yatsuhima. Relewana, enge Mungu Hamadu wo, Mnyezi Mungu ngudjo mdunge shari sha Kurani, Mnyezi Mungu adje reke pvanu rizamba pvanu, wa Komori watauze amina ha windji, wanu ro pvanu pvanu, Mnyezi Mungu amdundzele kumela hari linu, ha uharaka kamgwa pvendze, tsena Mnyezi Mungu ngudjo ritse kunu fa kunu, ho handza hera bila lamina. Mnyezi Mungu ngudjo ripve kabuli, ngwadjele haripve kabuli, eka Mnyezi Mungu apvendze. Eka wezo rambiwa wa Komori, na tse amina ha windji, Mnyezi Mungu adundze emvula na woyi, na haina mndru ya mruma, na haina mndru ya shawiriana naye, ya no mdzima ye naye, okapvatsi mwa wa Komori kufuru Hamada zinu, Mnyezi Mungu na wadundze shari sha Kurani, ngwa wadundzele kumela hari linu. Ho handza neze sari rizirongoa zinu. Enge apvo apvaha izo nde zahe mvula na uwo, apvo pakela hedi ilo Mungu ngudjo ripve kabuli, Mnyezi Mungu ati mwasilisho, usiku wa maunu. Subhanallah, subhanallah. Yalo pvadzima yeniyo, eka Mnyezi Mungu apvendze, apvo pvanu rizungu hao na bake yahe mafudjari, wabaki walo pvadzima na za Asumani. Endelea, tonton. Endelea. Houmed Msaidie, hatiya entsi yahatru djuzoni, hende hayihuliza mamafia. Mamafia italien, anda wanu, wandru ikao, omuhimu wahao, baishe ngapvasodza ha harumwa ntsi, sho muhimu wahao wahundre mapesa. Société fantôme, ikao ketsina hata mba trace tsoko yontsi, harumwa ye Union Européenne, société fantôme, ikao hata Italie waliyo, kwatsu figurer, société ya widzi, ikao emadhwamana wahao waili, emakati rizambao yanu, ngwao mfungeni, hauka wazingarwa ha société za ndrabo, waka wazibuwa Malaisie, offshore, wanda, wadiginya wandru mapesa, ye mdzima yenda Komori, yafanya association yenda na Msaidie na Shaihani, na wao, ngutsahwa neze ntsi za Europa. Hunu emakati yanu, Houmed Msaidie, ye pot-de-vin ikao ndo yanikiwayo à la hauteur ya 300 000 de francs, 300 000 euros. Pvatsina Shaihani, pvatsina asanikiwa. Asanikiwa. Ngarizirongoa no wingu wazi. Mnyezi Mungu amdundze shari shahe Kurani, ha uharaka ukayo adui ndziro, mwanadamu atsodje hantsuka, katsina amali ya uzunguha, ndrongo zidjo fanye davu yahe, hawo mdji yalaya, sha nge harumwa namna ya uvitsuzo wa Komori makri ndziro, mndru ya tsutata ya tsuzo emba mzamaski, inge djetsu ya haka udjata zele kopa, ya subutu enda uli, ya huze arudhi, na wanadamu ya ukuzana ko, wa wanu wa peu, wa utswa ndo lazimu rudo omba dua i banu. Kwatsina ilo ka ngwa pvadzima no hangamizo wana wa Komori, he mabavu ne mabavu, unu hantsi za ndru maiti, sha waridi zila arudhi, ze arudhi za hawa Komori tsena, waridi ngwa huza hoka kwatsu, ze mali za kara, madjisha warenge. Wote wanadamu na hazi bo fundi Badrudini. Enge apvo izo romendo ka, Mnyezi Mungu ngudjo wadundze shari Kurani, neze, niambi zao, hauka wandru wabalania ya peu. Ni oka warenge ze mali, eza saidi wa Komori, warumiye. Hata apvaha kazitsuhudja, wa Komori, wo eze ntsi za waramuka, wanu wezi, yanu mafudjari, waziye misaada ketsuhenda. Apvo pvatsayi waka uchade ze arudhi, na arudhi ikao ngizo na wo nde ndjisa ya hemasiwa. Wotso ndo na hazi, na ndo ka tsena wandru ikao ngwao pvadzima wonao. Waisha we namna ribabu kwa pvanu, wamira habari ngarongoa na, ewe ngarongoa na idje, no tsionga si hunu, neze arudhi zihuziwa. Na pvatsina wanyuzi djuwa. Yo ndrongo ndziro bo fundi Badrudini. Sasa, rikantsi mndru anikwa mapesa, harenge ngutsorumia ze mali, na hunu, pvale ntsi huziwa. Na pvale ntsi huziwa, angalia ndrongo hama ndizo. Sha ho handza pvale kolo kana mwazirumie. Wala ze famiyi zahawo, pvala pvaza ritsongotani ze famiyi zahawo ba, ze malowe ziwo warengao, ze famiyi zahawo ngwadjoka wanu wezi, wontsi wanu wadjuha na mali, relewana, wontsi wanu wadjuha na mali, tonton, wadjuha na mba mwamala, ze famiyi zahawo ngwaziwaona wila tonton, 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 ndrongo no acharnement, ilona owandru wanu, haukana, wontsi pia. Anfwani, wontsi pia wazia, wamba ukana, wafungu raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ba wamba ukana, hari, hanyanganya mali, hanyanganya ze passeport zahe ntsi. Na hunu, wo ndo wadja wanyanganya. Wontsi pia, wazia raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yatsende yafanya dziro pvondze, bahari holiho ndawo, ye ntsi yahatru ngapvo matwabibu. Na hunu ze lera razambao zinu. Ye président ya cour d'appel, bwana Juge Omar. Ye procureur mzamani, bwana Swalihi Djae, Belu, nana wadjau, Mohamed Ismaila. Wontsi pia, Belu Mohamed Ismaila, La Réunion. Procureur, Juge Omar, procureur Swalihi Djae, na Juge Omar, ngwao Tanzanie, haufanya dziro, ye makati yanu. Na apvo wazia Sambi, yatsirohe, bahari, nga matwabibu Komori. Za bari ndo no wandru wanu. Wazia Sambi yatsirohe, bahari nga matwabibu Komori, watsodjua uzihiri wa Komori. Za bari ndo no wandru wanu. Wafunga Sambi, bahamba, hahibi passeport, wa détourner passeport za Komori, zahe ntsi, na hunu, wo ndo walaze mali zahe ntsi, wahuzu ye ntsi, wandru wao, ngwao en liberté ngwazunguliao. Toto mndru ngudjo helewa dje, amwe suala hili. Ze ndrongo zinu mdale po muro haho, bali rangu perdre za pvira zila, ngasi djumwa tsomba Mngu pvanu. Owa Komori djimlifu, na welewe ndonoka, riombe uka aye groupe ilo ho djimlifu haho. Mnyezi Mngu waro utungu wa dunia nikao, hata wada pale, Subhanallah. Shashi. Subhanallah. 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 Komori rangu perdre zila ilo djumwa, tsohomba Mngu pvanu, djumwa, zila zamba zunu wazala hasumani. Bo Mngu adjo mdjela keza kifu hawo, hala keka mwa rende. Hai. E groupe ilo ho djimlifu hawo. Kamana ukabadi. Enge wila namna ikao Komori ngwa pvanu. Omba Mungu. Eze ndrongo za urentsi ya hawo ila namna ikao irengwa mateka ne groupe ya wendzi wanu. Zo rombe ndo ka Mnyezi Mngu djo ribe kabuli. Tsena na sese amina hawindji. Zingara 10 dakika. Tonton. Tonton, tonton, zingara 10 randzi, zingara, Aha. Narikaze amina hawindji, wa Komori ho djimlifu hatru. Narikaze amina hawindji, ba Mngu nguridjibu, Mngu nguribe kabuli. Ila namna wa Komori rowanza, ze rowana so hatru, rowana ndo wakotsanganyiha. Ravema aila tahele lo linu. Djumwa tsomba Mngu ngwaritole mafudjari wanu. Ha, Mngu nguribe kabuli ukatsa iyo, ngwaona utungu wa duniani. Haukatsa ho djimlifu hawo, e groupe ya wendzi wanu kawana ukabadi. Tsena ina irenge no wandru washa hawo. Hauka wandru washa hawo ngwaona uka, wandru wanu ze mali wazulumiyao, zintsi mali wazalwa nizo, zintsi mali wadjuha nizo, sha wanu wendzi wakapvirizo waroha, wadja wamokanga bo mwidzi yarenge ntsi ya Komori mateka, wadungu wa groupe iyo, ngwadjumo tso hamo wa Komori. Enge wotoro mendo kaya. Ho hamza Rabbil Alamina, Mnyezi Mngu ngwadunjole kume la hari linu. Ho djimlifu hawo pia. Wadzima ne mndru ya watsende yarenge ntsi ya Komori mateka, wayazala hakumani. E groupe ya hemu ho djimlifu hawo. Mnyezi Mngu ngwadunjole kume la hari linu, enge wa, narikaze amina hawindji, ba Mngu haridjibu nguriwa kabuli, ila namna ikao wandru wa ndjoma nukani. Hausonyeze nguo, ilidjo kaina rafeteze siku mbili zinu, uka e groupe inu ngwaihatimisha. Ho djimlifu hayo, ketsi hule, nane magoma na riprépare. Malukani, wandru ngwasonya, tonton, wandru wandjo malukani ngwasonya ze nguo zahe idi ya windji, releze ndro, tonton. Pvanu wa Komori djimlifu hata, pvanu rizamba pvanu, tsi ndo masiwani tsi na hunu, kapvatsi mndru parongo djeu. Zile hami za kaukaya, abakazi Zingara 10 randzi, tonton, tonton, zingara 10, tonton, tonton, zingara 10. Zingara 10. Tonton, zingara 10. Tonton, zingara 10, zingara 10 randzi, zingara 10. Renga mba madji unwe, uzingara 10, udjo ureleze ndro le suala ilo, laheze nguo ndjeu, basi wandjume karidja elewa. Zingara 10, tonton, tsamba madji unwe uvumwe mbapvi. Mwananyasuri, para, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanama, unu iyo, naam. Para Saidi Mbaye. Naam. Ngamwishiye masuala ikao ngatekelezao yapvo, pvanu naridori yao wa Komori. Ukaya ngapvo mngazidja yarongowa yamba yaruwa pvala ngena zo hamba. Ye mwananyasi Msaidie, hadja harumwa ye Komori kamili, halapviza wo wadzadze wahatru hamba ye mahosa mishana. Wadzadze wala wontsi piya haina mndru hahimida Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu tsuwo pvahe hende leo, hende ila mishana yakahwivumbuwa, yeye apvaha inu nde pvenda ya ihose ho handza he Rabbil Alamina. Ebe ngeya, narihimidie Mnyezi Mungu hama nde mze wahatru wo, yakarongowa ya pvapvaha yatsungu hamba narambe amina. Wala ye amina risarihiri. Naam. Ukaya ngamwesheleo wakati tsiyo mufuti hakaurongowa hamba ye Komori wo wakati pvokao wandru wakaya wanazioni wakauhimidia Mnyezi Mungu ya haina mndru djo dhulumu ye ntsi inu, Mnyezi Mungu pvahe yamdhulumu. Muda mwindji entsi idhulumlwa ni wandru wendji, wandru wawo wontsi piya, haina mndru yapvo ngena kiswa pvwekao, ngarilionao hunu duniani, ngaridjo waswili ahira tsena, ngaridjo uliona. Ebe ngeye, owananyasi ikao ndo wafanya ze kiswa ikao wadhulumu ye Komori kamili. Mnyezi Mungu ngudjo waereya pvande la baya. Mnyezi Mungu yawareye ajali mbi ikao ndizo wo wazitsaha. Wa Mnyezi Mungu yawapvaze pvanda la aibu. Djeheli ikao wadhulumu yentsi, neheli warenga ye mzeye ikao wamrenge wamtashipvaani. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya pvao heze na handza he Rabbil Alamina, no mwezi mtukufu rilo no unu, Mnyezi Mungu yawatrezi pvaani hawontsi piya, insha Allahu, narido himidiya Mnyezi Mungu, baya tsi hale pvanu, ye Komori ngedjo djusaishe hitswa, wo wandru walala ye shepvande sha ntsi shahe Komori, mze wahatru, mze Said Hassani wa Said Hashimu, ze mbiyo yakauzenda ili Azali yashinde yaelewe, yaharaya, Mnyezi Mungu tsuwo leo, ngudjo mpvaza nguo mbi, ho handza he Rabbil Alamina, wasalamu. Marahaba mendji, zuki wangu, ikao ndami wa mitsende ni hudjuwao, lakini ngaridjo renga mrongoo rinike Papa Arkadi, randzi dahi ho Villiers le Bel. Papa Arkadi, randzi dahi ho Villiers le Bel, ha dzina la Asumani Mmadi, ha dzina la Mbaba Arkadi, ngawana mrongoo. Marahaba mendji, assalamu alaikum wa Komori. Alaikum salam. Marahaba mendji, bwana Badrudin, ndjema ya hayiri, djo unda ze faida zahayo, ahira kamgwa rendzi. Amin. Apvo sani, nki harimwa ze suala la leo linu, ukaya, izo ramba ndo ka, karina sokiri, harimwa yentsi yatru ila, randzi de makati yanu, Msaidie yala, yazalwa Bushini, yaroha Bushini, yadja Komori, yatsodja tsoka djumwa tsorenge ntsi yahatru mateka, hata usiku wa leo yinu, ike leo nguvu ze Komori, pvatsina wakao wa Komori watsidjuwa. Apvo nge zo randzo rambe ndo ukaya, narambao wandru ikao, ndo waliyo, harimwa le djamvi la Assoumani Azali, ya ukaya, karina watiya prison. Hauka ze mali zahatru zaho wa Komori wontsi piya, ngaridjo uzirenga, nana muhadu zao, Msaidie ngaridjo henda Bushini hao, rende rarenge ilo haduhuze. Papa Arkadi, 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 tsidjao, Papa Arkadi, Hadji Assoumani Mmadi, Hadji Assoumani Mmadi, Hadji Assoumani Mmadi, Hadji Assoumani Mmadi. Narudolekeza ndro, narudolekeza ndro emirongozi, haukana, eka ramba Houmed Msaidie, uramba Maweni ya Mbude, eka ramba Badru, uramba Ikoni ya Ikoni, eka ramba Hadji Assoumani Mmadi, eka ramba ani. Pvanu leo yinu, c'est pas parce que leo yinu hafanya djau, djirambe ukana, pvanu sontsi piya rutsola iho ridja, sha opvwa mndru, ndapvo mndru ya enshiyo. Ani kapvatsi ya udo banga ridistingueo, ya ukana, Houmed Msaidie, Maweni ya Mbude, Houmed Msaidie, waziri daula, Houmed Msaidie, raiya Mkomori, Houmed Msaidie, yarenda nayi, nge lazimu. Isho tsi sheo, isho tsi sheo, iyo nde haki yahe. Endelea, Papa Arkadi. E mwanama Yusuf Samir wamba ukana pasua, Papa Arkadi. Endelea. yarongowe, yalapusa wa Komori, yaoneo wa Komori, yarengo wa Komori mateka, apvo nge utso djodjo yafanya, apvo nge kana utso uwapva nafasi, wandru wanu. Ngariwawazao, ha mdzima ha mdzima. Haina mdru yapvira harimwa yezi ya Assoumani Azali, iko zidi. Bahi ngarimdjuwao, haukaya ze mali zo kwadjarisi no wawazaya. Zo mali zaho wa Komori, ngatsozirenga, riunde ntsi yahatru, wana hatru no wadjuhu wahatru, wadjoka ndro, hasibabu nde ze mali zaho wa Komori, shaka ngadjobula wandru wanu, mwana wa Badrudini, watsodja pvanu warenge ntsi inu, hata le wandru wanu zisiwa, pvatsina ukaya, ye ntsi wazidjuwa, mwana wa Badrudini. Assoumani Mmadi, wadjikubali upara baba Arcade. Sambi hafungwa ni Houmed Msaidié, Belou, na wanu Shaihani, bahari hambwa hafanya détournement de fonds publics, harumwa stunt économique. Sambi hazilwa, yatsende lapitali, ni Houmed Msaidié, Belou, procureur Mohamed Abdou, yende yaziya, yeye Mohamed Abdou, hamziya, juge Omari, président tribunal wahe cour d'appel, hazilwa ni Belou, Mohamed Ismaila, bahari, ye matwabibu, ye ntsi yahatru, ye matwabibu ngo yapvo. Leo inu Houmed Msaidié, hadja, hahuzwe arudhi, hahuzwe ze passeport, halize mali zahe Kenneth, ndaye no wandru wao. Leo inu Belou, juge Omari, président ya cour d'appel, Mohamed Abdou, procureur mzamani, Mohamed Hussein, Mohamed Ismaila, wandru wao leo, Swalihi Djae, ndopvi, Swalihi Djae, wandru wao leo, ngwao wawade, ngapvo lapitali harumwa ye ntsi, wadjuha, wende pvondze. Za bari hindri no waka ufunga Sambi, za bari hindri no waziya Sambi yatsende yafanya dziro pvondze, bamba nga matwabibu, na leo wao zi wadja, wanu ndao wao, ko ulo prison, ko yando la El Maarouf, sha wontsi piya, wadjuha, wende zao pvondze. Assoumani Mmadi, wadjikubali upara baba Arcade. Nudjo kahelewa djari masuala mandido. Marahaba mwana wa Badrudini. Akaya pvanu sisi wandru ikao ri shangiriya Sambi, ramba uka Sambi na hukumlwa. Eka Sambi yaundriha ukaya hadhulumu entsi ila, ze mali zo nazirengwa, ili rirenge ze ntsi yahatru. Haukaya Sambi, kana udjuwa yarenge ze mali zahe entsi, yadjimilikishe nda ile famiyi yahahe. Sha pvanu karidjamba ukaya, Sambi ho tsaha ridjuwe ngatsaho yahukumlwa, ridjuwe ka kweli, Sambi yarenge ze mali zahe entsi. Wandru pvanu walo mushkili. Apvo nge pvanu ule rizamba ule ukaya. Wandru wanu, karina djuwa le wandru amba ngarifunga, urifunguwa. Iwo ridjofunga, yedjo jugewa, yo nde mana amba ngaritsaho daula haki, ukaya nidjo jugewa. Haundriha ukaya hadhulumu, yapvo ze mali izo ngazo uredjeyi, watsina ukaya, wangapvo imbinda ukaya rifungu, ike yapvo bahi. Sha ngaritsaho ze mali ziredjeyi, harimwa yentsi, ziunde ntsi yahatru, yende sa harimwa émergence, ikao ndo sontsi piya radjo yandza, ika kapvo uadilifu. Apvo nge, randzi ndo Ulaya, harimwa Assoumani Azali, hata utsondo wandru wahe piya, uhondra ze sirikali ikao ndo zapvira, wakati ridjo hundra daula haki, ngaridjo hukumu, ne mahukumu yayo, ngarandzao ze mali, zadhulumlwa si wandru wahe ntsi ila, zontsi piya ziredjeyi, riunde ntsi yahatru, wana hatru no wadjuhu wahatru, wakayendo, waresi, wedunga ye bahari ila wenda Maore, wenda wefari mwe bahari mwana wa Badrudini. Marahaba mendji Assoumani Mmadi, wadjikubali upara baba Arcade, tonton ngaridjo mnika omrongo hukana, mkinisha hukana sahavu mwambapvi, yeshi haya. Tonton, yendelea renga wakazi. Naam, izo romano ka Mwenyezi Mungu djo djaaliya fundi Sambi wandza ya Rabbil Alamin na Mwenyezi Mungu apvitse kun fayakunu. Ngo mhafadhwi ka Mungu apvendze batsi nyangu. Inu tsumu siyo tsumu tsidji ya tsanu. Inu ya tsanu, inu ya tsanu, inu ya tsanu. Inu ya tsanu. Mwenyezi Mungu djo mhafadhwi Mungu apvitse kun fayakunu yala wengareze famiyi zahe. Hau yende yapare le dzihiro Mungu apvendze Mwenyezi Mungu adjaliyo. O wanadamu ikao ndo mtsimbiye kufuru inu. Ho jimlifu hao, na haina mdru yatsanga mtsango wapvo, Mwenyezi Mungu awere ajali ndziro yoka, kerondeleha, hata yakena isimu shoka, o Wakomori ho jimlifu, wadjuwe gurupu iyo, o wandru waweka Mwenyezi Mungu apvendze wandru wao, wapvitsizo Wakomori upeo kiasi utosha, hau kawaida mdru yaka, yaribakiya harumwa masiwa. Yaka uonesa mbada linu, yoka yentsi yatru tsipvula no sheo. Ridjari pare mafudjari wanu, wa Mwenyezi Mungu adjo ritolea hau haraka, wadje warenge waritina ye shibani. Sha Mwenyezi Mungu djo mhafadhwi, yashinda aredjeze famiyi zahe nge yapvo, izo romeo ka, ho Komori jimlifu hao, na tseze amina Mwenyezi Mungu aritole mafudjari wanu, hau haraka, Mwenyezi Mungu adjele zila taabu ne mashaka ikao, wahantsize midji ne mabavu. Surtout de ze maiti zindji ka wandru wanu, wazihantsiza midji ne mabavu, Mwenyezi Mungu awalipve zo hau haraka, yapvitse kun fayakunu, wandru wanu wake maiti, wapare maiti ndziro mdjumwa izo wazidjirisize mabavu, ne midji. Mwenyezi Mungu adjele ke ngarizo mbao pvanu, no wingu wazi, Wakomori tseze amina hawindji. Ba Mwenyezi Mungu haripve kabudi. Haukatsa Mungu awarende zire wao wontsi, Ngwaona mbwade ndziro zidjo uzidi, mdjumbe namna wazingarwa ne. Mngu yatsuwapvo unono, tonton. Naam. Mngu yatsuwapvo unono, wadjara wahukumusha, tonton, ngasi harumwa mwezi mtukufu. Baraka, Mngu kudjo reka kabuli mbadje ile kabali ya wazingara, hawazingara, waono utungu wa duniani. Tsena wasihome, Mnyezi Mungu yatsuwatowa uharaka, ye Komori ivumwe, hapvo wanu waringe Komori ni yambi. Nge zingara nteni randzi, tonton, zingara nteni, zingara nteni, zingara nteni, zingara nteni. Zingara nteni ba, eze duwa opveha hapvasa yanu tonton ngizo ndziro hakuu, kayiri uvumwe mbapvi ba hama kudja uhavumwa wandru. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo pvi kwezi? Mi nde Saidi Mlahoma. Mwananya Saidi ngana omrongoo harumwa ompango wahatru wa leo inu djumwa ezisiwa za Komori, za Mwali, zahuziwa, zahuliziwa ema mafia italien, ikao zithubitisha ukana ema mafia wanu, wantsu wandru walona ndrongoo zahao, wantsu wandru walona hindru, sha wa associé, ndawo na mamafia comorien, hapvo ya ukana watowa pot-de-vin, wanika baadhwi ya madhwamana, no ili yentsi yende pombole. Mwananyasi Saidi Mlahoma ngana mrongoo. Mimi ngamwandzo nambe hale. Hapvo nge hale iyo ngamwandzo rizingatiye haina mndru pvopvo harumwa entsi ila na hunu masiwani, rizedjeyo harumwa etarehi. Hapvo kari hundru almarhumu Taki wa Abdul Karim. Rahimahullah. Wakati yaka ministre wahe travaux, hahundru nyumba yaiwa hahula kule Delavu. Bahe nyumba iyo, iyo handa, wakati uwo, iyo nde nyumba yaka champion harumwa masiwa. Yende hata Mnyezi Mungu apveha almarhumu Prince Ibrahim ala humdirini. Hadja, hafanya zisabu zahahe. Hadjuwa ukaya mndru ladhulumu ye daula. Haende harenge expert, hadja hafanya zisabu zahe nyumba ila. Eka ntsuze shila wa bichenga kwamba. Pvala ngapvo e Banque Centrale tsena ho pvala ila nde BIC, nde yaka, ya wahani mbaba Taki, ya sezise wane daula. Ngapvo e BIC tsena, naam. Aye. Apvo nge si wandru wakarina komana nao. Wandru wali hama wanu, nge ladhimu ba, ngazo eze makatikati ala ba yalawe. Uka Prince Ibrahim Mngu namrehemu. Woye hadja hafanya navette, wandru wado kantsi harumwa ze station, wandru ye bila pvale le rengo wandru wenda mwazini. Halafu, idja, makabeni wadja wazidanganya pvo yafanya musaswiri. E nyumba iyo yerengwa ngiyo yahe daula jusqu'à maintenant. Basi eni mndru yarenga arudhi ya daula. Rangu maluzi na te mahala pia. Na eni mndru yawaha nyumba, ngerengwao, ngaladhimu wandru wafanye tarehi iyo, iyo nde zifungo za hana ne wandru wanandzo ufungwa. Ngazira kwa uzi hantsi daula. Ba inge Azali wewe yaka mwazira, hazirenge hazi hantsi daula, zile za djori hundra. Sha hono, apvo ya handa ni hai, hamwaze nyumba zila. Hadjarenge mapesa, henda wala mondzi ya niwa, hayayeha, kuisha ndopvi. Haina mndru ya mndrenda nayi, ya ishilana nayi, yetso mndrema, yafanya nayi, yetso mkaza galo, nango no ndopvi. Faruata, we amba habe mapesa. Ngono, nizambe, wale lo gouverneur tsi Faruata, nge mdrumshe hahe, ule shishalo ne shole sireni. Apvo nge ladhimu wo, naam, randzi he sontsi pia, itarehi ya marhumu Taki na Prince Ibrahima. Pvatsa fana veti wado pvahiziwa, wandru haziwa ba, esatsi wanikwa ila, ne mikati wa, ano. Ashe, naramwanda, epvanu ngaridjoka uka djeze tsini. Marahaba mendji mwananyasi wadjitamka harumwa mpango wahatru unu. Tonton, ya wapvasa inu, dakika ndzima tonton, bo wandru kwatsurantsi uripara, na mwananyasi uripara. Salam alaikum. Mwanamshe watru muna ngana mrongoo bapvo, tonton ngwandzo ya bayo mpango wa wakati usa ngo hadju. Mwanamshe watru muna ngana mrongoo. Ya, pvanu mtsudjo ndo redjeza harumwa le suala linu ka pvanu Sambi, ola nde ula djale mawidzi yao pia. Ewa. Parce que warenge Sambi, wamkaza le kuno bilila. Idja, Mnyezi Mungu awa détourner ze ndrongoo pia pvanu ngwatsungo paro na aibu, hamdzima, hamdzima. Kana ndo fanya, tabu isi rangalie, za alhamdulillah ne ze djuwa za hondro. Bahi apvasa za aibu pia ziwaelea, ngwatsungo sava mali yao, ngwatsungo enda harumwa nyiwade na traitement. Walo angalia. Warenge Sampa mhatsi pvala, wamdhulumu zifamiyi zahe, wadhulumu Abdallah Agwa, wadhulumu heni mwanantsi ze damu zahe. Mwanamshe watru Muna. Za barindi ni Belu, Msaidie, procureur Mohamed Abdou, président wa cour d'appel, juge Omari, Mohamed Ismaila, waziya Sambi, yatsiro henda fanya dziro pvondze, ba holiho ndawo, uwade ngodjo utraité ha Komori. Sha hunu wontsi pia wandru wawo waswani uwade, wadjo handza wo pvondze, wala ngwao Dar es Salaam, wala La Réunion, wala Farantsa. Ani, nudjo ka elewadje. Za barindi no wandru wanu. Msaidie yamba ukana, Sambi hazingarwa ne mahakama, ba wafanyishiha rapport ne madéputé, yambwa ahuzu passeport hadhulumu, na Msaidie waye hazihuzu, Msaidie waye haleke neti, Msaidie leo tsena hadja huzu ye ardhwi. Na Msaidie ngo pvondze nguzunguliyo. Ndo angalia wandru wao pia. Heni mndru halirida hata wazindie manyo ne zitso ne mashishiyo. Hata matso. Izo riba, zontsi. Uzi, ele kunobi wakaza Sambi pia ba izi toka ushiya. Tsongo tsungo paro na ibu hamdzima, hamdzima. Ewa. Emali yahao ya haramu yao, wenda harumwa traitement. Wafanya uka Sambi yabaki pvala yafe. Na Mwenyezi Mungu amhifadhwi. Kadjafa nge yapvo mtsufanye ze darasa, wawendza shonga wazungamanyiha, tsangwa tsukwenda harumwa traitement. Engo ndo za Azali wola, omwe yaka président ndani, ola nde mndru yadja ndiso détruire zalekeziwa. Weshilo ka ola hadja, ze nyumba zaka afungwa ambassade ya France ya Komori lo Komori pvala. Handiso menye ze nyumba za sirikali zakaula. Handiso détruire, ola ndadjale, ndadjale, kaba Azali, heni lidjuvira yapvo. Msaidie mana fanyao, Azali ngo buhari, amtsodjo ndo amba. Azali ngo buhari sino, ingele mrumba marentsi bahi, adjoka hewa hale. Ngwadjo ndo vungulana. Emali yahao pia, na tsodo renge mali ya emara ya Komori, wenda harumwa ze traitement ka Mungu apvendza ta, waparo ne zaibu. Sha Sambi kana ufa, ola nde ulwa djala hao, aibu yahao twaha. Na wanene bezi tsone manyo ne matso hata, sha ngarudjuwa widzi walo nuwo, ngwadjo hukumulwa dunia na akhira, ngwatsudjo enda harumwa traitement ta, emali ya wafanya udhulumifu, wahe wanantsi ya Komori, biidhinillahi. Marahaba mendji, mwanamshe watru Muna, wadjitamka yapvo, ngarudjo nika mtoto omrongoo, ili yabaye haukana ye masihu yahisa yawaswili. Tonton. Naam, naam, aizo, salamu ya mwiso abangara bidao ndo wana tuma militaire, na wana she watru, waone ila namna ikao ndo ebani entsi yao yarema uka, zintsi ndrongo wandru wakauzilinda. Ngapvo wana wakenda wasome, wadje wasitire ntsi yahao. Ngwadje ila wanu majuji no wendeni washinde welewa, aba ngwa umo Mungu walekezeze ndrongo iho mahakama. Ngapvo ibidi bawe mamilitaire, hola, heze force zontsi, waelewe kantsi awe inu, irengwa mateka ni mafujari, watsitsobaki ya bwende wasomo, wadja, wamba ngwadjo sitiri yentsi yahao, na tsayo wanadamu wahuziwa, ize ardhi rudisi huziwa, ha mafujari wazikao, Wakomori kwatsu wona hata namba mbe bitsoka yontsi. Tsino wandru ikao, wotsi wandru ikao, wandru ngwari wandru na mabongo. Tsino kasa ila wadja wa upara, izinizi wahwa, wazira msata ziangamia, no zisifa ya Wakomori, tsidemba gashi, okasa yetsa longo la mrundo djina, haina amali. Za djofa Wakomori, ye mafujari wa wandjia, wadja mwenye dabanya, basi watru Wakomori, harumwa problème. Engawe ilazimu na militaire wa Komori, wakantsi yapvo hoda pia wana wa Komori, ne mipaka Komori, waelewe, watsisodjo kubali mafujari wao, wadja warenge ntsi yahao, maudu watsaho ruhembe, gondono lwono djina, wena waboka mna udjo mwende. Wandru wazilwa Maore, Wakomori wazilwa Maore, hasibabu ndo uka wadjiri, aba tsena tsena, mali tsena ngendo yahuziwa, waba ngwadjo baki, wawanile mipaka nda hivi. Ingawe ka ulazimu wao uelewe, uko wandru wao warenge ntsi mateka, wa wandru wabaya hao kweli. Sho wana wasomo, na wakao waritole mafujari yayo, we hasa mwanekao, ngudjo sitiri yentsi, ngudjo fayo Komori, ho djimlifu wao, par rapport mafujari wadzi wao, wandru wotsa wakatsuka, pvapva la widzi loka, mwanadamu arwe makarito, wakatsonda, yatowe, katsonda towa madja ya nonzi yani, ya tembo, shangu dale makarito mengo ndo, yale, yendo baki yarenge mali. Ezo tsi mali yaze hatsi, tsi mndru yazalwa nizo, tsi mndru ikao, ngodjuwe amali yesonyoka, amali yoshinda imbe rali alifu, ranzi. Sha u, amina witsi na kalisi. Uka yentsi ya Komori rangwa masika ni fujari, abo wandru wamnuka mafujari marufu. Relewa ni mafundi Badrudini. Endelea ntoto. Engapvo ze ndrongo zinu ngizo ndziro, ilazimu wana waelewe, surtout nde mamilitaire, Watsisodja wakubali djindru mandilo, tsi lo ligodjao, maudo ule lo mwalifu, lisodja likentsi ba hindri rengentsi mateka, lipare na grupu ya wedzi, wala wapviri soko, wala waono watso wafunga. Ha? Waone namna wakaroha. Warengentsi wa ipvere bahi, ukao bahi ntsi ya Komori, iloko mateka, ne mafudjari wangu wafanyizo wandzao. Warengeza mali za Komori wazihuzu, waziya kapvatsi, nga mali djo pvale wa Komori, sha bahi shi madharau. Ngwarongoze mali za wa Komori, werudi wo wa Komori, wala wadjofa yentsi, ha? Werudi wafanya pvapva. Apvo yo ndo ya lazimu ika surtout, ndo mpe udjiri sofu zisambi, ha? E ma militaire, hauka pvanu wando tunda, ma militaire walo na udjizi, washindo, lazima waone haya, nde ma militaire wa Shindzuwani, wasomo ndrondrondro, ewa, wakubali fudjara na ndilo, walidjuwao, lidje lipvere Komori bahi bahi yeka, lirenge dhwamana hama nduwo, limtre pvirizo bari, katsu mwandza. Apvo bahi. Ha, ye, wandze ngudjo wa uparandu, wamreme kotsi, wamreme djize, na izo tsi ndrongo za, ye tsi ndrongo na ndilo umru wa makotsi, hindru kotsi ndeze surwawa. Ha, zindeze surwawa. Simba amali. Simba cha. Ah, ah, tonton, tonton. Tonton, yapvo ngodo hadju yapvo, tonton, ngodo hadju. Ah, ah, izo zilingana naye, eka wezo wandru warongozo pvanu. Ema militaire wa Komori, wawo kasi babu hofaidisho wa Komori, no walile mipaka ya Komori. Na watwangalie mahawa ipvisa, hosoma. Sindele djindru ile ndela ronda, ya diplôme za upua bwe za djeza, yarenga intsi mateka. Ye mndru amba inde hasomo, yadja pvo kadja, bismillah. Ndo kayi na wandru wadwangamizo, ema militaire wa Komori, ne maraisi wa Komori, katsina hata na maalama, yaoneso kayi mwana wa Shikomori, ya ihansa harumwa, rangwe mahaya basomo. Sha ufudja ruruvu, na urwahitswa, hangamize mabavu, hadadja para grupu ya wedzi, wala wapvirizo, mafuta ho madjudje leke pvanu, risorongo pvanu, ngo mapvila ho djindrifu hawo. Aha. Mateze amina hawindji. Aha. Mateze nguna tsodje leke pvanu rirongo hawo, o wanu wanu, hushela watasira bongo mapvinda, ho djindrifu hawo. Subhanallah. Maiti waze hatize mabavu, ne midji, Mwenyezi Mungu wakausiza wono rosha hawo. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Watanga, waono kwa wedzi wao kwana amali, kwana hindru, kwadjaza na matajiri, ngwaro makarto ya mapesa, haina usiku henda, kwatsu woziso pvanu zalaya. Wadi, inge ya wezo teo pvanu. Ukaritezi amina hawindji, ngwari be kabuli, ngwari tsakufa kuluke, pvanu wosu kwa maudu, ho djimlifu hao ngwa mapvinda, hisha kwa utala pvadzima ne mrika wo, hawata. Ena wezo rongozo wana, na waelewe, wasitsokubali madjimbo ya madayo, wadje watsorenga ze mali zaho wa Komori, ne ze amali, ha, ndrongo zadjo lazima zifaye ma militaire wahatru, sine, ma militaire tu kwatsu parata hindru tsoka yontsi, sha mpaka ne ze famille zawo ziwangalie, ha, na wuma djo wande wabadiliye mafuta. Kweli wana wande. Wa Komori, yenge wo ilazimu waelewe, waitole mafudjari yayo. Wasitsokubali mdru ikao, he dunia ho djimlifu hawo, rangu yakarenga ze dhwamana, akahonesa pidja djema. Ha, ndo kaila nde ntsi yahahe. Na ze amali ze ndrongo nda zila, ze nde ze beha za mdru yasoma. Marahaba mendji, yasoma, hazionesa, harumwa dunia. Marahaba. Ukaye mwana mkomori yasoma. Haina wakati yahima, yarongoza we dunia. Haina mbeto mbe makosi. Tsi ndele sera litsodjwa, tsi ndele luhahe mzungu, tsi ndele luhe ya shihatru, sha pia ndugu zangu. Ah, tonton, yapvo ngorongo nayi ndrondrondro. Tonton, ngorongo nayi ndrondrondro, zinu ngwambao yapvo, raisi wa daula. Ah, ah. Abasi mwanadamu pvanu, wamba mangu uzisoka, ya harumwa yezi yadjiri. Ale wana, au niveau wa fundi Sambi, eka himi ngurongowo. Ula msomo, ngono so msomo. Ah, izo zindru adjina izo, izo, ah, ah, tonton. Emakalima ngao madziro. Hutsurenga sa iso doro namba le djindru linu, katsina suraya, ewa. Ngala beti za made zo kaya, rangwe mahila tsa iyo, shesi wa sha Ndzuwani shiuziwa, ndo anu dawo awo, idje para na watsi sha Mwali tsena ngashulizwao, itali, na tizire dahabi, hawandru dawo ngonelewa. Yeda mama iso, isidjo bakira shi. Yoto kwa mezi mwe ma militaire wao, waelewe, wazunguhe madjindru wao, wawareme ngwe. Hauka pvo izo ni ndrongo za wapasa, waunga militaire wasoma wadje wadafiu, ye mipaka he Komori. Wao ya wele ze bunduki wa Naredjei harumwa le suala ili djobaya, le suala lahe ze nguo ndjeu. Baba la hamba ukana, pvanu pvaka koduka pvwalio nguo ndjeu, na pvwe idi tsiyo, bon, ngaridjuwa ukana ntsu idi wandru taze nkandu, warine djize. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, rangu rapare ya peli, wa ora nguo wanu elewa, ukapvanu ngedi ngwa inga ridjo nda rafu mbo tsihale, ngwadje laza nguo zihisa. Apvo ba haina mdru yakasonya sonyo, ngarendo ze siku mbili zinu, ho jimlifu wahao, ndo karinde ritsimbinga mandzima, riwasisi. Ah, ndiye akausonya hindri. Wamba wasipitalize wontsi. Ah, ndiye akausonya hindri. Ijenge ijao. Relewana. Mwenyezi Mungu ngudjo haribe kabuli. Engapvo Wakomoro jimlifu wahao, ateze amina hawindji na zila namna emaha nemaha, rilo pvondze djumwa tsomba Mungu, Mungu arishishiye wanu wanu, ripare kabuli, hauka tsi Mungu adjela wontsi, wasipitalize. Tsena Mungu ngudjo djeleka waze siku mbili zinu, ngarindo razi eka Mungu apvendze. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Zila ikao, wazihantsi ze mabavu ne midji, ze maiti izo, ze famiyi zao ngwadjo herewa, hauhera ka ho wandru wao. Subhanallah. Izo ushinde pare ite mfumu, hauka ndo walemewa, Subhanallah, subhanallah. Marahaba mendji, tonton, pvo wadjitamka mpango hatru. Ngodjo, subhanallah, subhanallah. Ngodjo vumwa mbapvi hata maudu, yapvo Abdallah Abdou Hassan yadjikubalia paro agwa, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, Docteur Abdou Salami Abdou, Mohamed Ali Swalihi yadjikubalia paro a Mamadou, mi udjuse matso bila shaka harumwa le kume la hari linu, tsitsashia wandza ya maghfira, Mwenyezi Mungu yawadjaanlie, yawaghufirilie madhambi yahao, yawanaurishe makhaburi yahao, yake mithali heze nyumba za mbepvoni, ndane maislamu wontsi pia, Mwenyezi Mungu yawasamihi, yarisamihi pvatru, yarighufirilie madhambi yahatru. Yapvo mi utsanganyiha na Madame Ségolène, la dame de fer, randzi ndayiho Villeneuve Saint-Georges, ndaye neze famille, nana waridungao, e mwanamshe hatru Fleur de Cœur, ha dzina la na Joe, randzi ndayiho Marseille, nguridungo, yapvo nyi wandru mlio randzi ndayiho Casablanca, pvontsi dju ya Maroc, nyi mridungao Ankara, pvontsi dju ya Turquie, nyi mlio Cape Town, pvontsi dju ya South Africa, ngapvo nyi mlio Antsirabe, nyi kamrantsi uridunga, owadjihundrao Rabat, pvontsi dju ya Maroc, owadjihundrao Moscou, woyi nde mwanamshe hangu Docteur Nadhra, owadjihundrao Montréal, pvontsi dju ya Canada, woyi nde mwanamshe hangu bila shaka Salma, nyi mdjihundrao iho New York City, ngapvo wadjihundrao Sénégal, pvontsi dju, nam, Sénégal, nyi mdjihundrao harumwa ulemengu kamili, mridungao, nga nyi mdjihundrao iho Mwea Mshokodju, pvo place ya Mshokodju, nyi mdjihundrao Moroni, wadjihundrao Ikoni pvo Bishoni, wamba ukana emvua ngevurizao mikenya, nde mana walio pvo msuru djwa bwana haulindia witiri, nana mdjihundrao harumwa ulemengu kamili, yapvo ngarimbushiraoni bahati ndjema, ze djamaa pia salam. Almuradi Abubakar Shammas, rahmahullahu alayhi, hamba ukana watsovu warambulwa tsi hale, nda wanu watsovu wa. Narishiliye Abubakar Shammas. Narishiliye Abubakar Shammas. Mwanasiasa Mkomori, mbamu, ihatani, ndo udjo hwendelea oupvamu wahaho. Owakati wahaho udja, ngebidiyo udjikome umaruhe, ngebidiyo ulawe ho dehoni, upvamuo ure bavuni. Itso ndizo, sho wadziha, owadjo ushila wandru wadjina. Sha tsi ndawe. Yanu tsi manyahuli, mamlaka. Inu amana ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haurihayo. Owaka nyi mlio iho Bordeaux ngamridungao bila shaka. Amana iyo udjo huirumia ha ndzia itso ndizo, basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo utowa. Nairobi, pvontsi dju ya Kenya, ngwaridungao. Raha wedjazidisha mayi. Watsovu warambulwa tsi hale, kweli wana wanda djale, wanu yeza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haye, watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wanda djale, wanu yeza Wadjihundrao hunu pvani pvontsi dju ya Ulaya bila shaka. Wazimihe, aha, wazimihe, haye. Eka mwono djirikiswa sheza leo zishatiho, Afrika zibaratasi na djiyo da mutiho. Ngotso waona. Tunis, pvontsi dju ya Tunis, ngwaridungao. Owalio harumwa omdji jirani, Rennes, wamba ngwaridungao emakati yanu. Ngwaridungao ntsanu ha ntsanu, randzi ndayiho Sable. Sur-Marne. Wadjundra iho Alsace pvao, wamba ngwaridungao. Ngo Cape Town, bila shaka, ngo na nvuu. Wadjundra iho Lyon, zikwangwa Madame Zalkele, wamba ngwaridungao e makati yanu. Walio harimwa she itre shahangu, Dubai City, Golden Souk, wadjundrao harimwa eshindo shahe dhahabu, randzi nda iho Golden Souk, nde she itre shahangu iho Dubai. Ngwarudungao. Ani nda harimwa e suku dhahabu yani, suku dhahabu. Sho nde shi local yani. Australie ngwarudungao e makati yanu. Bri contre B, wamba ngwarudungao. Walo iho Normandie, bila shaka, Mayotte harimwa she isiwa sha nne shahe ntsi yahatru, djana ha djana. Wadjundrao harimwa ze Mamlakat al-Arabiyat al-Hijaz, randzi nda iho Madina. Na mndombeleze dua. Walo iho Brisir, wamba ngwarudungao. Walo iho suku dhahab, harimwa ze imara za mtsanganyo za kiarabu, iho Dubai. Wadjundrao harimwa entsi ya Ukraine. Mngu ngudjo ngomhafadhwini ne makombora. Walo iho Moroni, Itsandraya, ngwarudungao e makati yanu. Wadjundrao Paris pvao, wandisa le kahari lahao, wamba ngwao pvanu. Sables-sur, ngwarudungao. Wazimihe, aya, tsovu warambulwa tsi hale. Kweli wala wadajale, wanu yeza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haya. Ah, ya rizali ya mbwa. Wo, wo. Kwadji ubinadamu, hayawani msiru. Basi. Wadjundrao harimwa e planète Mars pvao, wamba ukana wanyamiza harimwa e planète Terre. Walo iho Marseille. Lyon, ngamridungao. Wo, wo. Kayadji ubinadamu. Wadjihundrao harimwa omrao muhu, karidja subuti kari wavumbua La Courneuve, esheleo tsidjo baliliwe mbapvi za madjimbi, ba ko shindo le kahari lahao, watsudjo amba ukana kwatsurulize mbapvi za madjimbi, ne mba mhogo. La Courneuve ngo pvanu. Wadjilele hashari, hawidzina ujasi. Ngamwishiyao. Ye Komo, sensi. Ye Aix-en-Provence, wamba ngwarudungao bila shaka. Komori, eza wahundra Rabbi, mpihana leko ya bari ya zali. Walo iho Mayotte. Walo iho La Croix-Valmer, bila shaka, tsifanya si, séjour mbili, ngwao tayari. La Croix-Valmer. Alpes Côte d'Azur. Naam. Kweli wana wazidale. Wadjundrao iho Toulouse, wamba ngwaridungao. Kweli wala wadajale, wanu yeza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haya. Maburuku ya Ulaya, kayadji ubinadamu, hayawani msi. Basi, hayawani basi. Ya rizali ya mbwa. Wadjihundrao Doha pvo ntsi dju ya Qatar. Ngwaridungao. Hayawani msidu. Yazilele hashari, hawidina ujasiri. Harumwa ye 95, randzi dahiyo 101, wamba ngwaridungao ye makati yanu. Yazilele hashari, hawidina ujasiri. Ye djamaa yaho msiri wa La Courneuve, bila shaka, ngwaridungao, na wo ngwambao yaukana ze darasa ngazendeleao, yapvo mdjo renge shwabaha shinu ni bushuriye fundi Hasani, tsumu ndjema, nana witri ndjema. Randzi dahiyo Fumbuni ngwaridungao. Randzi Moroni Komori, wamba ngwaridungao. Mpihana leko, utsovu wana mulwatsi hale. Kweli wana wanda djale, wanu heza hawale. Wazimihe, wazimihe, haye. Utsovu wana mulwatsi hale. Kweli wana wanda djale. Owadjihundrao harumwa 77. Wanu heza hawale. Wazimihe, wazimihe. Haya. Yapvo hata mpaka ndapvo, nyi mdjulo, nyi mlo iho Rusia, mwamba djana ha djana, ngaribushiriaoni bahati ndjema, ngaridjo onana usiku wa maudu harumwa dossier indrwadjina idunganao nele dossier lahe ele Kalbadjari, haukana, hau pvwadzima, rizingarane matsa, mpaka ngarihanaona hindru, owaridhulumuo pvao, ngwadjo waswili iho ikao ndo walio. Yapvo hata mpaka ndapvo, ze djamaa pia. Salam, ahsantum. Risidiwaze, na nde ra partage mpango wahatru unu, na rabone harumwa ze chaîne zahatru, harumwa 24 heures za Komori, harumwa YouTube, harumwa i Agwa TV, harumwa Facebook FM, harumwa i FCBK, pia na ritsambaze mipango yahatru yanu, tsena haswatan hawindji, na rende rabone, hawindji, hawindji, harumwa 24 heures za Komori, Agwa TV, Facebook FM, ili rijadidishe hau pvwadzima, ba ngasi harumwa période ikao, ngari traverseo, wananyasi walo iho Grèce, ngundjo msahilishani, ze djamaa pia salam, na ritsidiwaze ukana randzi ndo usiku wa maudu, ngarindjiyao harumwa le kume la mtapvo, haina udjo pvirwa, yapvo halatsa, na ritsamfile ne dunia, ridiwaza i akhira, ridiwaza iho rendao, na ritapiliye, na rinyamize i magunguno, na rinyenyekeye, rikurubie Mnyezi Mungu hakuu hakuu, riombe ze dua zidjoka na khairi, nasi zidjoka na khairi, ne ntsi yahatru, Mnyezi Mungu yarisahilishe, yatsanganye wana wa Komori, yatowe o udziro no ukufurufu, ne ze nia mbovu zilio harumwa entsi yahatru, Mnyezi Mungu yaritaufiki, yaruwafikishe heze baraka zahe e masihu matukufu yanu, na maudu, maudu ne masihu matukufu, ye masihu ya mwando yahe Lailatul Qadr, yo handiso tsahwa randzi nde tarehi 1 yahe le kume la hwisa, nane tarehi 3 yahe le kume la hwisa, e tarehi 5 yahe le kume la hwisa, ne tarehi 7 yahe le kume la hwisa, ye masihu yayo, ndzima harumwa ye masihu yayo, yo handzo kaya e Lailatul Qadr, Mnyezi Mungu ngudjo ridjaanliya rike mengoni mwa wandru ikao ndo wadjo hundra ze baraka, ndo wadjo vuriliwa, ndo wadjo heziziwa ni ze baraka zahe masihu yanu, insha Allahu Taala. Na ritsidiwaze ze dua, kabla yahe ze dua personnel, na riombe ze dua zaho udzima wahe ntsi yahatru, ili Mnyezi Mungu yadjo uriwafikisha, insha Allah, yatowe ntsi yahatru ho ngamani iliyo, hafasiri ya ukana randiso dhuku ye ladha ya dunia, ye akhira idje irilinde, insha Allahu Taala. Ze djamaa pia, salam, ahsantum.